Tes, tes. Tes. Pas. Pas. Pendekan ya? Cek. Satu, dua. Cek. Oh. Tes, tes. Tes. Kurang pendek. Oke. Aku ganti. Nanti pakai ini. Ini. Ini aku biasa aja. Ah, gitu. Udah, udah, udah. Ke sini. Bisa kan? Nah. Tangar kita mungkin. Tes, tes. Iya, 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 iya. Tambah lagi. Itu dia. Dia maksudnya. Cuman kalau mau semuanya minta. Ini kan malah, oke, kita harus tolongnya itu. Tolong dipakai. Iya, apa-apa, Kak. Iya, Bu. Iya. Cek, cek. Cek, cek. Tes, tes. Siap ya. Matiin dulu. Cek, satu. 37, 337 persembahan. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, nasiam bapa, inang, na maposo, na i gereja on pakon na mandihuti ibadah melalui streaming YouTube GKPS Cijantung. Sonai homa hubani jemaat na baru berkebaktian i GKPS Cijantung. Sadari on ai ma Minggu Pesta Inang, dengan tema Minggu sadari on ai ma Minggu Okuli, sai mangkawah do matangku dompak Jahowa. Tata ibadahta menggunakan tata ibadah Minggu Seksi Inang GKPS dan Hari Perempuan Internasional. Na melayani bani ibadahta on ai ma Seksi Inang GKPS Cijantung. Dobkonsi ibadah Minggu, adongkononta do Minggu Pesta Inang, ai ma lelang untuk mengisi kas Seksi Inang, lomba inang antar sektor, ai ma lomba vokal grup pakon berpacu dalam Haleluya, pakon door prize. Acara diakhiri dengan mangan riap. Kami ingatkan untuk alat komunikasi bisa dinonaktifkan atau di-silence. Dear hubanta haganup, bapa inang na maposo, sihol pungkahonta ibadahta, pasirsir hita ma hadirionta. Panorang ni saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita Haleluya nomor 303, ayat 1 das hubani ayat 3. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Malas do uhurhu, sanggah ihatahon halak bangku, laho ma hita hu rumah ni Jahowa. Jongjong do nuan ma hanami bani horbanganmu, ale Jerusalem. Ale Jerusalem, na pinajongjong songon kota, na niatur gabe mardomu. Tangkog do ijai sagala warga, morga ni Jahowa, aturan do ai bani Israel, laho mamuji Goran ni Jahowa. Tongon, ijai do ipajongjong hotak paruhuman, hotak bani ginompar ni si Daud. Indo nasiam ma damei bani Jerusalem, mardamei ma sagala na mangkaholongi. Sai damei ma masa ibagas tembokmu, sai sonang ibagas rumah bolonmu. Halani saninangku pakon huan-huanku, sai ridahononku damei ibagas ho. Halani rumah ni Jahowa Naibatanta, sai pindahanku do na madear bam. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada holong ampa kuasa, pujionnami do goranMu na pansing in, bani idop ampa holong ni ateiMu manramotkon pargoluhannami. Nuan, sada do hanami kuriaMu bani Minggu Seksi Inang sa-GKPS, na ipestahon hanami panorang on. Marolob-olob do tonduynami mandompakkon hamuliaonMu, ai hasaksion bolon do manipat ibagas goluhnami, dear layak, ganup dear layakMu na so tarbilangi in. Ham ale Tuhan, sai lambin sagat ma holong ampa dameiMu in ibagas dirinami marsada-sada, ase gok hadoharan ganup tanoh on. Ibagas janah marhitei Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo ampa pamujionnami. Amin. Hundul ma kuria. Pasangap ma goranNi halani pambahenanNi in, ampakon hagogohonNi in. Pasirsir hita dodingta, Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun, bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, parpargui Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amin. Sai kawahkon partandaan na i babou in, idahonmu hamonangan ni Tuhanta in. Dodingkon hita Haleluya nomor 260 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Kuria ni Tuhanta, paunduk hita ma uhurta mandompakkon Tuhanta, laho manopoti ganup dosa ampa hahuranganta. Sabonar ganup do hita mardosa, anjaha lang adong sipujion i lobei ni Naibata. Ham ale Tuhan, roh do hanami ibagas unduk ampa toruh ni uhur, Mangaku do hanami bani buei ni dosanami marhitei uhur, parsahap, sonai age pangabak. Ulang ma padaoh Ham panonggorMu humbannami, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Hotop hita tartuju bani dirinami sandiri ope hanami, Tuhan. Hurang sari ope hanami bani hasoman na patut siuruphonnami. Dong do ope humbani kuriaMu mandalankon horja na so sintong, asal ma jumpahan hamalumon, mandalankon sisip ase jumpahan hadoharon na i tanoh on. Haganupan ai pataridahkon hajongjongannami na holohan bani diri sandiri. Itodo Ham do hanami ase gabe haposan, tapi hotop do lanse hanami bani horja ampa tanggung jawabnami. Lang ope humbani bulus ni uhur hanami mandalankon horja haholongan in. Urah ope luar humbani pamangannami hata na boi mambahen borit uhur ni hasoman. Hampung ni uhur laho mansahapi hajongjongan ni hasoman, in pe hotop ope masa i tongah-tongahnami. Lang hadoharon na luar humbannami, tapi gabe partolsuan do use gariada. Ham Tuhan, anggo lang holong ampa idopMu pabayuhon hanami, lang anjai boi hanami lopas humbani rahut-rahut na i dunia on. Jora ma hanami Tuhan, janah lang be ituruti hanami hisap-hisap na parohkon dosa ampa habutakon in. Holong ma Ham ale Tuhan, ulang padaoh Ham bohiMu humbannami. Togu Ham ma hanami na mangarap bani paridopanMu. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini be na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei, anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Dodingkon hita Haleluya nomor 337, ayat 1 pakon ayat 2. Husombah Ham Tuhan, tangihon ahu. Husombah Ham Tuhan, hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 1 ayat 18 das hubani 25. Ai haotoon do hata pasal silang in bani halak na laho mago, tapi hagogohon ni Naibata do in banta na jumpahan haluahon. Ija do halak na pentar? Ija do sibotoh surat? Ija do siparsoal-soal ni dunia on? Ai lang gabe haotoon do hapentaron ni dunia on ibahen Naibata? Ai halani ibagas hapentaron ni Naibata, seng itanda dunia on Naibata marhitei hapentaron, gabe ihalusuhon Naibata ma haluahon na porsaya in marhitei ambilan haotoon. Ai na mangindo tanda do halak Jahudi, anjaha mangindahi hapentaron halak Gorik. Tapi anggo hanami, Kristus na tarsilang in do iambilankon hanami. Parasangsian do in bani Jahudi, anjaha haotoon bani halak sipajuh buei-buei. Tapi bani na dob tardilo ai, halak Jahudi age halak Gorik, Kristus, ai ma hagogohon ni Naibata ampa hapentaron ni Naibata. Martuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Bere Ham ma hatorangan, hapentaran mangarusi hataMu. Mandoding hita Haleluya nomor 207, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manghuhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani porpuhon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Sonari masuk hita ma hubani acara khusus, ai ma mambasa tonah ni pimpinan Sinode GKPS, mambasa puisi, Kur Inang, Tingting Kuria, persembahan pujian dari tumpuan lansia dan seksi bapa, dan tonggo pangapition. Syalom ma hubanta haganupan. Gereja Kristen Protestan Simalungun, pimpinan Sinode GKPS, Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe. Pematang Siantar, 3 Maret 2024. Tonah pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Pesta Seksi Inang GKPS dan Hari Perempuan Internasional. Hubani na hinaholongan, haganup warga GKPS, tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani haganup warga GKPS, ibagas malas ni uhur bani haganupan pasu-pasu ampa malas ni uhur na humbani Tuhan. Ipadas hanami ma selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS tahun 2024, pakon Hari Perempuan Internasional, hubani haganup inang pakon haganup warga GKPS. Marhitei na dob salosei pesta demokrasi atap pemilu, bani tanggal 14 Februari 2024 na salpu, totap ma hita manonggohon pakon mangawasi haganup proses tindak lanjut ni pemilu, ase mardalan ibagas na torsa, ibagas na manoruskon haganup program pelayanan tahun 2024 on. Ipadas hanami tonah bani na mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional sadari on. Na parlobei, Minggu Seksi Inang GKPS pagolpahon hubanta pasal tujuan ni seksi inang, ai ma meningkatkan spiritualitas dan pemberdayaan warganya agar berperan serta dalam keluarga, gereja, masyarakat, dan negara. Ase totap ma goluh partonduyon ai iramotkon haganup inang, laho mambohali diri, gabe parhitean ni Tuhan in i tongah-tongah ni keluarga, kuria ampa masyarakat. Na paduahon, salah sada pilar bani onjolan ni persekutuan pakon pelayanan na berdampak i GKPS, ai ma penyiapan kader laki-laki dan perempuan untuk menciptakan dampak di berbagai bidang. Halani ai, torus ma iberdayahon pakon ikembangkon haganup potensi pakon sibere-bere partonduyon na ipasirsir Naibata hubani haganup inang, ase hidorat ni in lambin taridah, janah parrohkon hadoharon pakon hadamean bani haganup halak. Na patoluhon, bani perkembangan ni jaman on, buei do tantangan pakon ancaman na boi pamagouhon jati diri ampa identitas ni inang. Marhitei media sosial, kemajuan teknologi, popularitas, pakon egoisme. Ase totap ma haganup inang ibagas na maruhur, pakon marhaporsayaon ibagas na mamakehon media sosial, teknologi, pakon haganup sinadongan, ase ulang gabe batu partolsuon, tapi gabe siboan pasu-pasu anjaha na sari. Na paopatkon, tahun on ai ma periode terakhir bani masa pelayanan kepengurusan tahun 2020 das hubani tahun 2025. Halani ai, jenges ma dalankon hita haganup program pelayanan na dob itotapkon. Bahen hita ma homa persiapan pakon pengkaderan, ase peranan pakon kehadiran ni haganup inang bani haganup pelayanan i GKPS on lambin marhataridahan pakon berdampak. Pasirsir hita ma haganup inang gabe pelayan pakon pengurus na gabe hatengeran uhur ni Naibata pakon haganup kuria. Selamat mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS, Hari Perempuan Internasional ma hubanta haganupan. Sai totap ma pakei hita Naibata pasautkon hadoharon pakon hadameon. Amen. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Inang. Ganup ari manogot, keskas marugas do ham. Itadingkon ham jenges ni nipimu, bani tibal ni podomanmu. Patorsahon ampa pasirsirhon ganup haporluan i tongah ni jabumu. Pasalose ganup hawajiban bani abaramu. Rase sipikirhonon sipata paroh sursar bani bue ni uli bani niombah. Age pe sonai, bungkus do ibahen ham ganup hagobironmu. Marlapit sengeh na uhir bani bohimu. Gabe hampung ganup na borat, igoki Ham pangarusionku, imamah Ham hauhuron, ipagogoh Ham naheihu mandompakkon dalan hu lobei. Inang, lang itandai Ham loja, lang itarahkon Ham ringis. Age pe parlahouhu lembang humbani sibar-sibar. Gati do homa lang jumpahan sura-sura romban bai pinarsinta. Ganupan in na maningon boluson do, marpangarapan bani haparngiton ronsi das bani sinura. Torus do iajari Ham, iparmudu-mudu Ham homa, ojur-ojur pahinsah naheihu, laho manatap hasoman na ibagas hasombuhon. Ganup borngin martonggo do Ham, Inang. Iayop Ham ganup sindohormu ondos. Pangaraponmu siihut-ihutkonon, haporsayaonmu lanjar siusihon. Ia au anakmon, Inong, sipata tonjan do au, anggo mardingat ganup pambahenanku. Gen do lang soya namin ganup halojaonmu. Mangkopkop hanami lambin mantua bohimu. Tuhan, elek janah tonggoku Bamu. Bahen Ham ma au gabe parhitean pasonangkon inang. Bere Ham ma bangku uhur na pentar managami, gabe hadoharon ni paruhuran. Sihol hudahop gomos lanjar marhusip nanget. Tarima kasih, Inang, bani haganupan halojaonmu. Horas janah jorgit ma Ham bani ari-arimu. Ganjang ma umurmu, janah jorgit ipasu-pasu Tuhan ma Ham tongtong. Selamat Minggu Seksi Inang GKPS ma banta haganup. Horas, horas, horas. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa, pakon na sihol sipamasaon bani jemaat saminggu on. Na parlobei kegiatan. Ibadah umum pakon ibadah sekolah minggu dimulai jam 8 pagi. Sermon. Untuk sermon lokal hari Selasa, 5 Maret tahun 2024, ipungkah ma bani jam 19 WIB i gereja on. Jadi untuk majelis parhorja pakon calon majelis ase roh ma bani panorang on. PA seksi inang. PA seksi inang iadongkon bani hari Selasa tanggal 5 Maret, ipungkah bani pukul 17.30 WIB, petugas inang sektor tolu, ase haganup hita inang mandihuti acara PA on. Latihan persiapan ibadah minggu. Untuk latihan atap PJR petugas ibadah minggu, paragenda, pandoding, singer, dan organis, iadongkon setiap hari Sabtu jam 4 sore i gereja on. Pelatihan organis. Latihan organis akan diberi tugas dari koordinator organis, ai ma Sintua Ramos Hutagalung. Partonggoan rumah tangga, tanggal 8 Maret tahun 2024, tiap sektor, ai ma sektor sada na manjabui, ai ma keluarga Inang Sintua Seveni Purba, ambilan Sintua Redwin Sitopu, agenda Syamas Romauli Batubara, doding Sintua Wan Masdin Sinaga. Sektor 2, na manjabui, keluarga Sintua John Edwardson Saragih, Inang boru Purba, ambilan Sintua John Hartman Sinaga, agenda Sintua Sondang Damanik, doding CSY Deliana Sitepu. Sektor tolu, na manjabui ai ma keluarga CST Jarisden Jaya Manihuruk boru Silitonga, ambilan Sintua Barmen Damanik, agenda Sintua John Sudiarman Turnip, doding Sintua Asmadi Saragih. Sektor opat, na manjabui keluarga Togar SM Sijabat, Inang boru Lingga, ambilan Sintua Nurita Saragih, agenda Sintua Musa Damanik, doding CSY Vian Dearni Sipayung. Kegiatan seksi inang. Bani minggu sadari on, ai ma pesta seksi inang GKPS, iadongkon do kegiatan lomba vokal grup antar sektor, pakon lomba berpacu dalam Haleluya. Janah untuk mengisi kas seksi inang, ibahen do toktok riap per inang, ai ma 150.000 per inang, lelang buah 300.000, lelang dayok na binatur 500.000. Ase humbani haganup kuria, ase dukung hita ma acara pesta inang sadari on. Partonggoan pangapohon. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Donald Gurning boru Sidauruk, ai ma bani ari Minggu 10 Maret 2024, siluk kaluar minggu. Ase dear ma haganup kuria on mandihuti acara pangapohon on. Pertemuan pengurus sekolah minggu, guru CD, anak marguru CD, dan orang tua, ai ma iadongkon do pertemuan pengurus seksi sekolah minggu, guru CD, anak marguru, pakon orang tua marguru, bani ari Minggu tanggal 10 Maret 2024, dob salosei ibadah pangopohon na marianan i gereja on. Halani porlu ni acara on, ase dear ma roh haganup orang tua pakon anak marguru sidi bani acara on. Pendaftaran calon majelis, calon sintua, pakon calon siamas. Ibukah ma use pendaftaran bakal calon majelis, calon sintua, pakon calon siamas, ase humbani hita kuria na tardilo untuk mangidangi, dear ma ase mandaftar humbani pengurus sektor ni bei. Sensus jemaat tahun 2024. Sesuai program kerja tahun 2024, ai ma pendataan jemaat, ipukah ma use update data jemaatta. Halani ai, irupi hita ma pengurus sektorta bei bani data na iperluhon sensusta on. Materi warta setiap minggunya, ase humbani semua seksi badan, data badan dan tumpuan, materi warta atap pe tingting setiap minggunya, paling lambat disampaikan ke tim sekretaris pada hari Sabtu pukul 12 WIB. Tonggohon hita janah urupi hita proses pembiayaan ni lift gerejata. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam seminggu kemarin. Warta keuangan. Kas jemaat. Saldo awal 27.537.050 rupiah. Penerimaan 3.251.000 rupiah. Pengeluaran 4.275.500 rupiah. Saldo akhir 26.513.550 rupiah. Kas pusat. Saldo awal 5.776.250 rupiah. Penerimaan 2.674.000. Pengeluaran 8.450.250 rupiah. Saldo akhir nol. Kas seksi badan tumpuan. Saldo awal 110.936.955 rupiah. Penerimaan 26.827.000. Pengeluaran 41.736.000. Saldo akhir 96.027.955 rupiah. Kas resort. Saldo awal 3.790.250 rupiah. Penerimaan 1.003.500 rupiah. Pengeluaran 4.793.750 rupiah. Saldo akhir nol. Kas pengadaan lift gereja. Saldo awal 9.750.000 rupiah. Penerimaan 200.000 rupiah. Pengeluaran nol. Saldo akhir 9.000.950 rupiah. Ringkasan. Saldo awal 157.790.505 rupiah. Penerimaan 33.956.000. Pengeluaran 59.255.500. Saldo akhir 132.491. 505 rupiah. Sisa pinjaman pembelian rumah gedung sekolah minggu 79.800.000. Sisa pinjaman pengadaan AC 13.469.700. Sisa pengadaan pinjaman lift 53.500.000 rupiah. Total sisa pinjaman 146.769.700 rupiah. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal tugas majelis, absen kehadiran sermon majelis dan calon majelis, serta update data sensus jemaat dapat dilihat atau dibaca pada e-warta yang dapat di-download melalui grup WA sektor masing-masing atau melalui website GKPS Cijantung. Dihimbau kepada semua jemaat untuk menjaga kebersihan gereja kita, terkhusus ruang ibadah, agar tidak meninggalkan sampah di ruang ibadah dan proaktif menjaga kebersihan. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriata on, martonggo ma hita. Puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu ale Tuhan. Halani iiring-iring itogu-togu Ham do goluhnami, ari na dob salpu das bani panorang on. Boi hanami use martumpu i rumah nami, i rumah-Mu on, ai ma bani kegiatan ibadah minggu nami, sekaligus pesta seksi inang. Tuhan Yesus, domma ibasahon hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Ham ma tongtong na mamasu-masu ale Bapa, ase haganupan in boi mardalan ibagas na dear. Dosa pelanggaran nami pe Bapa, parlobei ma i hapushon Ham, ase talup hanami i lobei-Mu. Maidop ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggo nami on, rap pakon hanami. Amen. Persembahan pujian dari tumpuan lansia dilanjutkan dengan seksi Bapak. haposan in. Ai Ham do haporusanki, hu Bamu tongtong marondosa, lang dong na legan na gabe haporusanki. Kesempatan paganti solup do, ilumbang roh marosakan, huompaskon do hu lobeiMu. Ai hita Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hataMu do igapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe harosuhMu. Kesempatan paganti solup do, ilumbang roh marosakan, huompaskon do hu lobeiMu. Ai pitah Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hataMu do igapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe harosuhMu. Ai hataMu do igapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe harosuhMu. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ipadas hanami hu Bamu, halani holong-Mu boi ope hanami mandalankon janah mandihuti ibadah Minggu Pesta Inang se-GKPS na pa-66 tahun, pakon Hari Perempuan Internasional ibagas malas ni uhur. Tuhan, ibagas panorang on mangindo hanami torangi ma uhur pakon pikiran nami bei, ase boi hanami mangarusi hata-Mu ai, janah patuduh Ham ma hasintongan ni hata-Mu ai ibagas pargoluhan nami siganup ari, janah boi hanami mamuji-muji goran-Mu na badia ai. Tuhan Jesus, pasu-pasu Ham ma haganup horja ni Minggu Pesta Inang ibagas panorang on, ase mardalan ibagas na dear. Sonai homa Tuhan haganupan rencana horja ni pakon pelayanan nami, jemaat GKPS Cijantung, pakon haganupan majelis ibagas na saminggu on, ase mardalan ibagas na dear. Bapa, niombah nami na ibagas mandalankon pendidikan, mulai tingkat TK, SD, SMP, SMA, pakon perguruan tinggi. Pasu-pasu Ham ma sidea haganupan, bere Ham ma hapentaran, ase boi sidea mencapai cita-cita ni sidea ibagas na sukses. Sonai homa niombah nami na ibagas mandarami horja, pakon na mandarami jodoh atap pasangan. Bere Ham ma Tuhan horja na madear, pakon pasangan na madear, ibagas harosuh-Mu. Tuhan Jesus, sonai homa niombah ni kuria-Mu, ami Saragi, gen do boi hundul marsahap pakon lebih mandiri. Sonai homa Andre Tondang, ibagas na lebih bijak pakon mandiri. On pe Tuhan, mangindo hanami haganup jemaat-Mu na ibagas pemulihan, ai ma Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Inang Tarigan boru Purba, Bapa Sintua Muden Damanik, Bapa Sintua Emeritus Usman Girsang, Bapa Sintua Hodiman Sinaga, Bapa Sintua Jan Riswan Ermas Simanjorang, na maposo Gabriel Ricardo Lingga, anak sekolah minggu Bob Gurning. Tuhan Jesus, on pe mangido hanami haganup hu Bamu, lang boi tarsobut hanami sada persada na ibagas na irawat, na i rumah sakit, atap na ibagas pemulihan. Pasu-pasu Ham ma sidea. Bere Ham ma hamaluman melalui kuasa ni mujizat-Mu. Tuhan, sonai homa orang tua nami na lansia, bere Ham ma pasu-pasu na banggal. Pasu-pasu ma kesehatan ni sidea. Bere Ham ma umur na ganjang. Bere Ham ma hajorgigoton bani sidea, ase boi sidea mandalani goluh siganup ari ibagas harosuh-Mu. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu Tuhan. Bani bulan na salpu, domma mardalan ibagas na dear pemilihan pimpinan pemerintahan nami na terbaru. Janah pasu-pasu Ham ma haganupan pimpinan pemerintahan nami, dari tingkat terendah das hubani tingkat na tertinggi. Ase boi sidea mandalankon tugas-tugas ni sidea ibagas na dear, janah mardalan ibagas harosuh-Mu. Tuhan Jesus, sonai homa haganupan kuria-Mu na ibagas pergumulan, ibagas na berduka pakon na ibagas na mangindo hu Bamu, na lape mandapotkon jawaban na hum Bamu. Porsaya do hanami Tuhan, sai na bereon-Mu do dalan malas ni uhur, dalan na madear pakon dalan na torang, das bani tujuan nami bei, pribadi lepas pribadi, melalui holong ni uhur-Mu na banggal ai. Tuhan Jesus, ibagas panorang on, iondoskon hanami ma haganupan rencana ni pargoluhan nami, mulai na etek das bani na banggal, pasu-pasu Ham ma ai gabe rencana malas ni uhur ibagas pargoluhan nami bei. Bapa nami na i surga, on pe Tuhan, ibagas panorang on ipadas hanami do tarima kasih hu Bamu melalui itambahkon Ham do uhur bani kuriamu, in ma Inang R. Emelia Panjaitan, Bapak Sintua Redwin Sitopu, Inang calon Samas Deliana boru Sitopu, Huigo Elben Sandios Hutagalung, Inang Ifri Bahatanti Purba, Kalista Esra Alfrita Sipayung. Ipadas hanami sidea hubamu Tuhan, tarima kasih, marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani sidea. Sonai homa bani keluarga na berulang tahun perkawinan, ai ma keluarga Bapa Dona Doni Sinaga, pakon Inang Tiurma Juli Sari Tampubolon. Bere Ham ma pasu-pasu na banggal bani keluarga on. Bapa na i surga, mangindo ope hanami, haganupan dosa-dosa nami pakon parlaho nami na hurang dear. Sasap Ham janah ampuni Ham ma hanami Tuhan, papansing Ham ma hanami o Tuhan haganupan kuriamu. Ase boi hanami manjalo pasu-pasumu na banggal ai ibagas pargoluhan nami bei siganup ari. Ibagas panorang on marondos hubamu ma hanami, janah harosuhmu ma na saut hubannami. Domma martonggo hanami ibagas goran ni Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing na mangkasomani hanami haganupan. Haleluya. Amin. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposankin, bai goluh sidalanankin. Paima manangar hata ni Tuhan, na ibobankon Inang Natali boru Girsang, dodingkon hita ma Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon ayat 2. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan sorga, puji dan syukur Tuhan yang tidak pernah kami lupakan, yang kami panjatkan kepada-Mu Tuhan, atas segala berkat dan kasih karunia Allah kepada kami. Sungguh Tuhan, Engkau adalah Allah kami yang luar biasa, yang senantiasa menyertai kami, melindungi kami sampai pada hari ini. Pada saat ini Tuhan, hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu Tuhan, urapi hamba Tuhan, Urapi lidah hamba. Biar kiranya apa yang hamba sampaikan bukan dari kepandaian hamba sendiri, bukan dari kemampuan hamba sendiri, tapi Allah yang mau berbicara kepada jemaat Tuhan yang ada di GKPS Cijantung ini, Tuhan. Biar kiranya Tuhan, nama-Mu saja dimuliakan lewat firman Tuhan hari ini, untuk meneguhkan kembali iman kami, untuk meneguhkan kembali percaya kami kepada Tuhan, untuk membuat kami terus setia kepada Tuhan sampai akhir hidup kami. Bapa, berfirmanlah, kami siap mendengarkan firman-Mu. Hanya di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Haleluya. Amin. Baik, pertama-tama kita akan membacakan nats kita hari ini yang terdapat di dalam Psalmen 19, Psalmen 19 ayat 8 das hubani 15. Ayat ini dibacakan dalam bahasa Simalungun dan dibaca secara responsoria oleh Bapa dan Inang. Inang membaca ayat genap dan Bapa membaca ayat ganjil. Baik, bisa kita mulai? Ya. Baik, terima kasih. Untuk yang berbahasa Indonesia, saya akan membacakan. Mazmur 19 ayat 8 sampai ayatnya yang ke-15. Taurat Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa. Peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada orang yang tidak berpengalaman. Titah Tuhan itu tepat, menyukakan hati. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata bercahaya. Takut akan Tuhan itu suci, tetap ada untuk selamanya. Hukum-hukum Tuhan itu benar, adil semuanya. Lebih indah daripada emas, bahkan daripada banyak emas tua, dan lebih manis daripada madu, bahkan daripada madu dari sarang lebah. Lagi pula hamba-Mu diperintahkan oleh semuanya itu, dan orang yang berpegang padanya mendapat upah yang besar. Siapakah yang dapat mengetahui kesesatan? Bebaskanlah aku dari apa yang tidak kusadari. Lindungilah hamba-Mu juga terhadap orang yang kurang ajar. Janganlah mereka menguasai aku, maka aku menjadi tidak bercela dan bebas dari pelanggaran besar. Mudah-mudahan Engkau berkenan akan ucapan mulutku dan renungan hatiku, ya Tuhan, gunung batu dan perisaiku. Amin. Sekian ayat firman Tuhan yang dibacakan. Terima kasih Bapak Inang semuanya. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Selamat Hari Wanita, Pesta Inang, Pesta Wanita, atau dan juga Pesta Wanita sedunia internasional yang itu, yang bertepatan jatuh pada hari ini. Pertama-tama saya akan berikan ilustrasi terlebih dahulu dan tidak lupa kita akan membacakan, kita sudah membacakan nats hari ini dan juga tentunya kita harus tahu juga tema pada hari ini, yang diangkat tema hari ini adalah firman itu sempurna. Dan selain daripada itu, tema lain yang diambil dari perikop ini adalah firman Tuhan adalah harta yang paling berharga. Kalau berbicara soal harta, kita bisa, tentunya Bapak Ibu mungkin tahu, siapakah orang terkaya di dunia ini? Ada yang tahu? Siapakah orang yang terkaya di dunia ini? Karena kalau menurut Google, orang terkaya pada saat ini, kalau yang dibaca dari Google, atau mungkin ada majalah bisnis juga bisa membaca di situ, kita bisa mengetahui siapakah orang terkaya di dunia, yaitu Jeff Bezos. Dia yang mempunyai kekayaan yang fantastis, yaitu 1.608,4 US dollar atau setara dengan rupiah itu 2.597 triliun. Entah berapa banyak itu hartanya, entah beberapa banyak itu uangnya, kita yang tahu triliun. Kalau orang terkaya di Indonesia, mungkin Bapak Ibu juga ada yang tahu, yaitu Prajogo Pangestu dengan kekayaan 6,15 triliun. Tapi berbicara orang terkaya, banyak juga orang terkaya. Orang kaya di Indonesia, di wilayah kita, bukan di gereja, mereka mempunyai penghasilan yang fantastis. Mungkin sebahagian orang, mereka mencari uang dengan sehari saja penghasilan mereka sudah seperti, kalau dibandingkan dengan yang lain, mungkin ada beberapa orang yang harus bekerja 10 tahun atau 5 tahun untuk mengumpulkan harta yang setara dengan penghasilan sehari untuk orang ini. Tapi yang ini beda dan itu beda. Tapi kita tidak bisa membandingkan setiap berkat yang dimiliki oleh setiap orang atau harta yang dimiliki setiap orang. Jadi seperti yang lagi viral, ojo dibanding-bandingke. Jadi kita sebagai orang percaya, kita patut mengerti, kita patut menyadari bahwa harta terpenting kita, harta yang paling berharga kita bukan kekayaan, bukan uang, bukan harta. Memang kita butuh uang. Uang itu memang kita butuhkan, tapi uang bukan segalanya, harta bukan segalanya. Kita sebagai orang percaya, kita harus menyadari bahwa kita memiliki harta yang tidak ternilai. Tahukah Bapak Inang harta yang tidak ternilai? Sebagai orang percaya, harta yang tidak ternilai itu apa? Harta yang paling tidak ternilai bagi kita orang percaya adalah firman Tuhan. Alkitab adalah harta kita yang paling berharga dan tidak ternilai dibandingkan dengan apa pun juga. Oleh karena itu, di dalam Mazmur 19 ayat 8 sampai 15, Daud mengungkapkan tentang ungkapan yang terkandung di dalam ayat ini ada enam, saudara-saudara, Bapak Inang dan naposo. Yang pertama firman Tuhan, yang kedua Taurat Tuhan, yang ketiga titah Tuhan, yang keempat perintah Tuhan, yang kelima takut akan Tuhan, yang keenam hukum-hukum Tuhan. Bapak Inang naposo, Mazmur ini, Mazmur 19 ini berisi tentang, merupakan pewahyuan yang sangat penting bagi kita umat manusia, khususnya orang percaya. Mazmur pasal 19 ini yang berisi tentang wahyu Allah kepada kita. Diri Allah menyatakan dirinya kepada kita umat manusia. Dia mau menyampaikan bahwa Allah itu hadir, Allah itu ada. Jadi Daud sendiri pun, kita tahu Daud itu adalah seorang raja, Bapak Inang. Seorang raja sama setara dengan presiden. Tapi presiden mungkin untuk dinilai dari segi nilai harta ini tadi, mungkin tidak terlalu banyak. Nah, Raja Daud pada masa itu memiliki, pasti memiliki harta yang berlimpah, memiliki harta yang luar biasa banyaknya, mempunyai segalanya. Apa yang dia mau ada. Abrakadabra ada, semuanya ada. Tapi Daud pun yang sebagai orang yang luar biasa, dia pun menyadari, dia pun mengatakan, Bapak Inang, bahwa hartanya yang paling berharga adalah firman Allah, adalah hartanya yang paling berharga. Terlebih lagi kita adalah orang percaya yang pada saat ini, di masa kini, firman juga menjadi harta kita yang paling berharga. Amin. Nah, di dalam kitab Mazmur ini, Daud membagi ini menjadi dua kategori, Bapak Inang. Yang pertama, wahyu umum atau yang disebut natural revelation, yaitu Mazmur dari 19 ayat, Mazmur 19 dari ayat 1 sampai 7 itu wahyu umum yang secara umum yang bisa kita lihat, yaitu yang merupakan wahyu Allah dalam alam semesta ini. Kita bisa melihat dengan secara kasat mata, secara umum. Bahkan orang-orang luar, orang di luar, orang percaya pun dapat melihat kuasa Allah itu melalui alam semesta ini. Contohnya adalah tempat-tempat yang indah. Betapa Tuhan itu luar biasa menciptakan tempat-tempat yang indah, khususnya yang kita lihat di Indonesia ini. Banyak sekali tempat-tempat wisata yang luar biasa, bukan yang sudah ditambah-tambah, bahkan yang secara alami pun kita masih dapat melihat seperti Danau Toba, danau yang begitu luar biasa, yang mancanegara pun mengakui betapa indahnya, betapa eloknya, dan juga Pulau Bali, dan juga pulau-pulau yang ada di seluruh Indonesia ini memiliki banyak sekali ciptaan Tuhan yang begitu luar biasa, yang dapat kita lihat betapa luar biasanya Tuhan itu, betapa Tuhan itu ada. Kita sebagai manusia belum tentu kita mampu menciptakan sesuatu yang betapa luar biasa. Ada sebagian kita yang bisa menciptakan sesuatu, menciptakan HP, menciptakan segala macam, tapi itu belum luar biasa seperti yang Tuhan berikan. Tetap apa yang kita punya dalam pikiran kita, mungkin orang-orang yang bisa menciptakan itu pun karena Tuhan mereka dapat menciptakan segala sesuatunya, Bapak Inang. Yang kedua, wahyu secara khusus. Wahyu secara khusus ini kita dapat melihat di dalam Alkitab, Bapak Inang, yaitu yang terkandung di dalam Mazmur 19 ayat 8 sampai yang ke-15. Yang merupakan wahyu Allah, pernyataan diri Allah dalam Alkitab, yakni adalah firman yang tertulis di dalam Alkitab. Itu adalah wahyu secara khusus. Dan itu secara khusus bagi kita orang percaya. Allah menyatakan dirinya, Allah menyatakan kuasanya ada di dalam firman Tuhan, yaitu Alkitab. Bapa inang naposo, sekali lagi dikatakan, kitab suci atau firman Allah adalah harta kita yang paling berharga. Mengapa Alkitab atau firman Tuhan adalah harta kita yang paling berharga? Di dalam Mazmur 19 ayat 8 sampai 15 memiliki beberapa alasan tentang alasan yang terkandung di dalam Alkitab. Yang pertama, sempurna. Firman Tuhan adalah sempurna. Karena Alkitab yang adalah firman Tuhan adalah sempurna, menyegarkan jiwa kita. Jadi kita bisa melihat di ayat yang ke-8a, di situ dikatakan, takut akan Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa kita. Artinya tidak ada kesalahan secara fakta sejarah maupun di dalam kebenaran rohani yang terkandung di dalam Alkitab, yang adalah firman Tuhan. Jadi tidak bisa dibantah. Tidak ada kesalahan sedikit pun dalam kitab ini. Itu yang berarti Alkitab lengkap, komplit, menjawab segala aspek kehidupan kita. Yang dikatakan sempurna berarti tidak kekurangan dalam hal apapun, karena firman itu sempurna, Bapak Inang. Yang dikatakan sempurna itu berarti Allah, wahyu Allah adalah yang cukup dan konkret bagi manusia. Oleh karena itu, apapun yang menjadi kebutuhan rohani kita, apapun yang menjadi pergumulan hidup kita, Alkitab merupakan firman Allah yang sempurna. Alkitab adalah jawaban yang sempurna untuk pertanyaan-pertanyaan dalam hidup kita, Bapak Inang. Alkitab atau firman adalah sumber kekuatan yang sempurna bagi kita. Bapak Inang naposo, Alkitab ini adalah jawaban segala pergumulan manusia. Asalkan kita mau. Mau apa? Asalkan kita mau membaca Alkitab ini dan percaya. Tentunya saya yakin kita yang ada di sini, kita yang sebagai orang percaya, tentu kita membaca dan mau membaca dan mau percaya kepada firman Tuhan. Makanya kita disebut orang percaya. Firman Allah sumber kekuatan dalam pergumulan. Firman sandaran yang bisa kita pegang di dalam keadaan apapun. Di keadaan tersulit apapun, firman Tuhan adalah sandaran kita. Dapat kita lihat di dalam Yesus. Yesus sendiri mengatakan di dalam kitab Matius, di dalam kitab Matius, Yesus sendiri berkata, Matius 4 ayat 4, yakni, tetapi Yesus menjawab, ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari firman Tuhan yang keluar dari mulut Allah. Jadi kita tidak hanya makan dan minum, Bapak Inang, tetapi kita juga butuh firman Tuhan untuk menyegarkan kembali rohani kita. Rohani kita butuh makanan. Rohani kita butuh minum. Ibarat HP. HP butuh dicas. Rohani kita juga butuh dicas. Casnya apa? Cas rohani kita adalah firman Tuhan. Baik, Bapak Inang. Yang kedua adalah dapat dipercaya. Karena Alkitab yang adalah firman Tuhan, yaitu dapat dipercaya, yang menjadikan kita bijaksana. Kita bisa melihat di ayatnya yang ke-8b. Peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada orang yang tidak berpengalaman. Alkitab dapat dipercaya dan diandalkan sepenuhnya. Artinya, Alkitab dapat dijadikan pegangan sandaran dalam hidup kita. Orang yang mau menerima dan mau terbuka di dalam instruksi firman Tuhan ada dalam Alkitab, mereka akan menjadi orang yang bijaksana. Orang yang mau menerima dan mau terbuka di dalam instruksi firman Tuhan, mereka akan menjadi orang yang menemukan keselamatan. Mereka akan menemukan sukacita yang di dalam hidup mereka. Mereka akan mendapatkan kepuasan hidup dalam diri mereka. Mereka akan menemukan jalan yang hidup, jalan yang kekal dari Tuhan Yesus, Tuhan kita. Jadi Alkitab ini menjadikan kita berkat, membuat kita bijaksana, menuntun kita berjalan ke jalan yang benar. Yang ketiga, tepat. Firman Tuhan disebut tepat karena membuat hati kita bersukacita. Kita bisa melihat di ayatnya yang ke-9a, titah Tuhan itu tepat, menyukakan hati. Tepat itu bisa berarti lurus. Tepat itu bisa berarti benar. Tepat bisa berarti tidak melenceng. Tepat itu berarti tidak akan menyesatkan. Jadi firman Tuhan itu berisi adalah kebenaran. Maka dari itu firman Tuhan disebut kebenaran firman Tuhan, karena firman tidak pernah salah, firman tepat. Bapak Inang, jikalau kita berjalan di jalan yang lurus, tentu hati kita sangat merasa senang, tenang, kita tidak akan takut. Tetapi jika kita berjalan di jalan yang salah, tentu kita tidak akan sampai kepada tujuan yang kita harapkan. Bahkan mungkin kita berjalan di jalan yang salah, itu akan membawa kita ke dalam kebinasaan, bahkan mengancam jiwa kita. Saya berpengalaman memakai Google Map. Dari sekian Google Map berkali-kali saya pakai, baru satu kali saya benar, tepat, tidak salah dalam perjalanan yang saya tuju, Bapak Inang. Seringkali ketika saya menuju ke tempat yang saya tuju, ujung-ujungnya diantar oleh abang-abang tukang kurir. Atau kadang-kadang sampai dijemput sama yang punya alamat. Atau bahkan saya pernah akhirnya pulang karena ndak nemu-nemu alamatnya. Itulah pengalaman saya yang saya dapat menggunakan Google Map, Bapak Inang. Tapi di sini firman Tuhan tidak akan membuat kita tersesat karena tepat. Karena firman Tuhan tidak pernah melenceng. Kalau Google Map mungkin karena cuaca buruk akan menjadi alamatnya bisa bergeser. Tapi Allah, firman Tuhan tidak akan pernah berubah. Dari dulu, sekarang, dan selama-lamanya, firman Tuhan tidak akan pernah berubah, Bapak Inang. Dari masa ke masa, dari generasi ke generasi, firman Tuhan itu tetap sama. Seperti pujian yang mengatakan, Tuhan Yesus tidak berubah. Sama firman juga tidak berubah. Karena Yesus adalah firman. Yang keempat, karena Alkitab yang merupakan firman Tuhan adalah memberi cahaya. atau menerangi jalan kita. Kita bisa melihat di ayatnya yang ke-9b. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata kita, mata bercahaya. Maksudnya bercahaya di sini, Bapak Inang, bukan matanya lalu tiba-tiba bercahaya. Itu kayak film kartun jadinya. Itu Ultraman. Tapi maksudnya mata kita bercahaya di sini, kita dapat melihat manakah yang benar, manakah yang salah. Manakah yang menjadi kehendak Tuhan, manakah yang bukan kehendak Tuhan. Oleh karena tuntunan firman Tuhan, Bapak Inang naposo. Jadi, maka dari itu firman yang menjadi penuntun kita, membuat mata kita bisa terbuka. Karena tuntunan firman Tuhan yang tadinya mungkin kita akan jatuh, Tuhan yang menopang kita. Karena kita dapat melihat, Tuhan membantu kita melihat. Oh, ini jangan. Pasti Tuhan berbicara di hati kita. Ini jangan. Itu jangan. Dan penderitaan manusia yang paling besar bukan dampak dari perang, bukan karena kelaparan, bukan karena kemiskinan. Kehilangan manusia yang paling besar bukan karena kehilangan jabatan, kehilangan harta, kehilangan orang yang dikasihi, tetapi kehilangan manusia yang paling besar ketika orang itu kehilangan firman Tuhan, ketika orang itu meninggalkan Tuhan. Itu akan kehilangan luar biasa. Tanpa firman Tuhan, kita akan berjalan di jalan yang salah. Ketika kita melihat keadaan dunia yang gelap ini, maka kita akan semakin yakin betapa kita membutuhkan firman Tuhan. Yang kelima, kita akan menemukan Alkitab yang adalah firman Tuhan adalah murni. Murni ini di sini berarti bertahan untuk selamanya. Jadi hukum Tuhan atau firman Tuhan itu dikatakan suci atau murni, tetap bertahan sampai selama-lamanya, seperti yang tadi saya katakan. Sampai selama-lamanya firman Tuhan itu tetap bertahan. Tidak pernah dikatakan, "Oh, sudah lewat itu, sudah tidak masanya lagi." Dari masa ke masa firman Tuhan ini tetap seperti ini. Dan tetap matching, Bapak Inang. Tetap sama. Nah, kita ambil contoh sesuatu yang tidak murni. Emas. Karena tadi Daud mengatakan seperti emas, seperti madu. Jadi kita ambil contoh emas dan madu. Kalau emas, emas yang sudah campuran, dia akan tetap cepat pudar. Emas yang campuran tentu dia nilainya, nilai jualnya juga tidak akan sama seperti emas murni. Tetapi emas murni, jika kita ambil hari ini, beli hari ini, kita akan simpan sampai zaman yang akan turun-temurun, emas murni tetaplah emas murni. Bahkan harganya pun, nilai emas itu sendiri tambah naik. Begitu juga dengan madu. Madu, kalau madu oplosan, dia akan kadaluarsa, Bapak Inang. Bahkan tidak akan bisa dimakan kalau disimpan lama-lama. Apalagi taruh di kulkas, dia akan membatu. Tapi kalau madu murni, dia akan tetap tersimpan dengan baik. Bahkan khasiatnya yang tadinya mungkin bisa menyembuhkan apa yang berkhasiat untuk penyakit tertentu, dia akan tetap berkhasiat. Sesuatu yang murni, beda barang KW dan barang ori, itu contohnya. Barang ori akan mudah rusak, tetapi barang KW akan mudah rusak, tetapi barang ori itu akan tetap terjaga awet. Itulah contohnya. Maka dikatakan firman Tuhan adalah murni atau suci. Jadi kita juga bisa melihat di Yesaya 40 ayat 8. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu, tetapi firman Allah kita tetap untuk selama-lamanya. Itu yang dikatakan dalam Yesaya 40 ayat 8 yang menguatkan dari penjelasan ini, Bapak Inang, bahwa firman Tuhan itu tetap sampai selama-lamanya. Yang terakhir, yang keenam, seluruhnya benar. Firman Tuhan itu seluruhnya benar. Bapa Inang naposo, Alkitab yang adalah firman Tuhan, yang seluruhnya adalah benar, ini terkait kepada Allah sendiri yang adalah benar, yang telah mewahyukan firman ini. Karena Allah yang berbicara adalah Allah yang benar, maka firman yang tertulis juga adalah benar. Di tengah-tengah dunia yang menyangkal adanya kebenaran yang mutlak ini, firman adalah harta kita yang paling berharga bagi orang yang percaya. Karena firman Tuhan bisa menjadi pegangan hidup kita, dan firman Tuhan tidak pernah berubah. Firman Tuhan tetap matching dari masa ke masa. Firman Tuhan bagi kita tetap menjadi prioritas utama. Jadi dikatakan dalam keluarga, dalam kehidupan kita, orang tua masih bisa mengecewakan. Ibu kita masih bisa mengecewakan, bapak kita masih bisa mengecewakan. Orang-orang terdekat kita masih bisa mengecewakan. Anak-anak kita masih bisa mengecewakan. Tapi firman Allah tidak pernah mengecewakan kita. Amin. Manfaat dari firman Tuhan itu sendiri, Bapak Inang, bagi kita. Yang pertama, sebagai alarm, yang seperti saya katakan tadi, bahwa firman Tuhan itu akan menjadi alarm kita. Dikala kita salah jalan, Tuhan tetap dengan berbicara dalam hati kita. Jangan sampai jatuh, anakku. Dan yang kedua, memberi upah kepada kita yang memelihara firman itu dalam hidup kita. Jadi Allah memberi upah kita, upahmu besar di surga. Amin. Sekian firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang baik, terima kasih untuk firman-Mu hari ini, Tuhan. Yang di mana firman-Mu menjadi hal terpenting dalam hidup kita. Firman-Mu bukan mengatakan semuanya tidak penting, tetapi firman-Mu mengatakan semua penting, tetapi Engkau adalah yang terpenting. Terima kasih, Tuhan, untuk firman-Mu hari ini. Terima kasih buat berkat-Mu hari ini untuk kami. Biarlah kami senantiasa melakukan firman-Mu, membaca firman-Mu ini dan merenungkannya siang dan malam. Menjadi kekuatan buat kami semua, seluruh jemaat khususnya GKPS Cijantung ini, Tuhan. Agar membuat kami semakin hari, kami semakin dewasa di dalam iman, semakin bertumbuh di dalam iman. Kami saling mengasihi, saling menyayangi, saling mendoakan, sehati sepikir, kami boleh bergandengan tangan di dalam pelayanan, di dalam kami saling melayani, saling mengasihi satu sama lain. Sehingga gereja ini yang bukan maju secara bangunannya saja, tetapi rohani kami semua jemaat Cijantung ini juga semakin maju, semakin ditambah-tambahkan pengetahuan kami akan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk firman-Mu. Hanya di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma ai i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Ham do simada ganup pasu-pasu na ondos hubannami. Janah marhitei pasu-pasu in do, mambahen tardalani hanami pargoluhan on. Nuan, roh do hanami mangondoskon galangannami, galangan tanda tarima kasihnami, bani holong ampa pansarihononmu bannami. Jalo Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Tatap Ham ma uhurnami na borsih mambere, age pe hurang namin ope in, marimbang buei ni silayak-layakmu bannami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Horas. Shalom. Tarpuji ma Tuhan. Ibadahta sadari on, ibadah pesta seksi inang pakon Hari Perempuan Internasional, boi mardalan ibagas na dear. Hubani nasiam inang, hanami padaskon selamat ulang tahun seksi inang na pa-66 tahunkon, sekaligus Hari Perempuan Internasional. Nongkan domma riap itangar hita puisi tene humbani sahalak inang. Ikutip hanami humbani hanami bapa hubani nasiam inang. Ganup ari manogot, keskas marugas do nasiam. Itadingkon nasiam jenges ni nipi nasiam, bani tibal ni podoman nasiam inang. Patorsahon ampa pasirsirhon ganup haporluan i tongah ni jabu. Pasalose ganup kewajiban bani abaramu. Rasei sipingkirhonon sipata parroh sursar bani buei ni ulih bani niombah, sonai homa hubani hanami bapa. Tarima kasih hubani nasiam inang bani haganup hasirsiron nasiam. Tepuk tangan buat inang. Tarima kasih hubani pengurus seksi inang, Resort Cikoko. Tarima kasih hubani haganup inang na malayani bani ibadahta sadari on, sonai homa na malayani bani partonggoan rumah tangga. Luar biasa nasiam inang. Puji Tuhan, haganupan boi mardalan ibagas na dear. Tarima kasih homa bani persembahan pujian inang. Harapan nami namin, sonai ma bahat ni inang bani persembahan pujian, anggo boi sonai ma homa bahat ni sanggah PA hari Selasa tene. Setuju ma hita i tene. Jadi hubani hita bapa, ojur hita ma inang sinrumahta, ase boi dihut PA hari Selasa. Tarima kasih homa persembahan pujian humbani orang tua nami, tumpuan lansia, pakon hasoman seksi bapa. Tontu domma itonggor hita usaha ni haganup anggota seksi inang bani acara sadari on. Dukung hita ma acara on terus sampai terakhir. Terlebih partisipasita haganupan mendukung pengumpulan dana na iadongkon pengurus seksi inang. Jadi arap uhurnami hubani hita bapa, ulang mintor hu darat hita tene. Anggo domma salosei lelang, hu darat tongkin masuk use lang pala mahua. Dukung hita, halani target ni seksi inang kurang lobih 35 juta untuk dana pelayanan seksi inang tahun 2024 on. Terima kasih hubani hita haganupan, bani tim multimedia, tim audio, sonai homa hubani sarana prasarana na mangkobaskon acaranta bani panorang on. Acara selanjutni ibere hanami panorang hubani pengurus seksi inang. Horas. Ngomong dulu ya sebentar ya untuk ini. Jangan pergi sini aja. Ya, shalom buat kita semua. Ya, selamat hari Minggu. Puji Tuhan, pada hari ini di Minggu Pesta Inang kita bisa beribadah dengan bagus. Pelayan juga, yang melayani juga hari ini seksi inang. Terima kasih untuk semuanya, untuk partisipasinya. Dan untuk menyingkat waktu, mungkin bagian yang membagikan snack boleh dibagikan snack dan minumnya, biar kita nggak pergi ke mana-mana. Kemudian habis ini adalah lelang, lelang lepas yang siluah tadi sudah dibawa oleh semua inang. Ya, kita akan berlelang, kemudian kita akan membagikan juga lelang parsel buah dan dayok binatur yang sudah dipesan sebelumnya. Kemudian setelah lelang kita nggak berlama-lama lagi, kita akan langsung perlombaan vokal grup. Jadi nanti akan dikocok per sektor, jadi dapat nomor berapa, sektor berapa, nanti akan kami pandu. Kemudian untuk inang yang terlambat, yang belum buat absen di buku kehadiran di depan tadi, tolong menulis namanya. Karena door prize, maaf Bapak, hanya untuk inang. Jadi door prize hanya untuk inang yang tadi sudah mendaftar di buku hadir. Nanti kocokan akan keluar nomor berapa, nanti kita lihat siapa yang punya nomor itu. Jadi yang belum absen, minta tolong petugas yang membuat, mengisi daftar absen, mengisi. Setelah itu mungkin kita akan break, nanti makan siang. Setelah makan siang, kita akan lanjut lomba berpacu dalam haleluya. Jadi semua peserta tolong disiapkan. Ya, kita ngelihat waktu, kalau misalnya nanti waktunya cepat, kita nggak pakai break makan siang, kita akan langsung lomba berpacu dalam haleluya, ya, baru kita makan siang. Jadi kita melihat waktu, kita bikin cepat, kita bikin semuanya menjadi praktis. Itu aja. Terima kasih buat semuanya. Kami minta tolong dipandu untuk lelang, Bapak Sintua Moris dan Bapak Saud Sumbayak, ya. Beliau yang selalu bisa memandu untuk acara lelang kita di gereja. Terima kasih. Cek. Baen, ya. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang, na tetap semangat tene mangurupi inangta bani sadari on pesta sedia, pesta malas ni uhur, hari perempuan. Untuk MM boleh ditayangkan dulu, apa namanya, lagunya yang sudah dikirimin tiap sektor. Ini kayaknya belum pada datang. Oke, Inang, sebelum dimulai lomba, pastikan teksnya sudah benar. Jadi minta perwakilan dari sektor 1 untuk ngecek dulu. Sektor 1 untuk ngecek dulu. Boleh tampilkan, MM, sektor 1. Suaranya sampai ke atas nggak sih? Suaranya sampai ke atas. Ambil lelang nanti ya, Nang, ambil lelang ke depan. Boleh tampilkan sektor 1, teks sektor 1. Di sini belum nyala, mati, Bang. Yang di balkon nggak ada layarnya, gelap. Yang di balkon. Ini udah nyolok. Ah, ini nggak bisa. Nggak bisa, Dek. Ini ada gerak. Ada gerak. Perwakilan sektor 1. Cek. Cek. Kalau tidak ada, kita anggap sudah oke. Jadi kita kasih kesempatan untuk cek teksnya dulu. Boleh dipanggil? Ya. Slide sektor 1. Karina udah masuk belum? Belum. Masih timeline, thumbnail. Udah, ini oke. Udah? Udah, udah. Yuk, sektor 1 boleh dicek teksnya. Sektor 1 boleh dicek teksnya. Yuk, lanjut, lanjut. Udah, Kak. Oke, sudah. Sektor 1 sudah. TV depan nggak nyala ya, Kak? Sektor 1 sudah teksnya. Ulang yang pas lagu Hinorhon i. Stop. Ulang, stop. Ulang. Hinorhon. Stop. Stop. Terus. Terus. Stop. Jangan cepet-cepet. Terus. Terus, lanjut. Terus. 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 Oke, Kak. Ya, udah. Oke, yuk, sektor 2. Sektor 2. Sekalian posisi berdiri ya, sektor 1, posisi berdirinya. Posisi berdiri. Lanjut, lanjut. Ayo, geraknya lebih cepat dikit. Tak, tak, tak. Oke. Sektor 1 sambil ini belajar diri. Oke. Oke. Lagu 2, ya. Gini. Oke, sektor 3. Sektor 2 sudah teksnya, sektor 3. Sektor 3. Lanjut, Kak. Sektor 3. Sektor 3 nggak ada? Oke, sektor 4. Boleh dicek teksnya. Sektor 4. Nggak ada juga sektor 4-nya. Oke, sektor 4 ada? Oke, kita anggap sudah oke ya, karena sudah kami panggil sektor 3 dan sektor 4. Oke, terima kasih. Volumenya dicek ya, dari jauh nih on nggak? Tes, tes, tes. Tes suara, tes suara. Tes, tes, tes. Dari jauh paling nggak dapet. Tes, tes. Tes, tes. Tes, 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 tes. Ada nama? Tes, tes. Ya memang udah nggak ada latihan lagi. Ya, para peserta, sektor 1, sektor 2, sektor 3, dan sektor 4 boleh menduduki bangku di depan nomor 2, kanan dan kiri. Sektor 1, 2, 3, dan 4 boleh menduduki bangku kanan dan kiri mulai nomor 2 dan nomor 3. Peserta vokal grup menduduki bangku sebelah kiri, bangku mulai kedua, ketiga, dan keempat. Mohon perhatian. Peserta menduduki bangku nomor 2, 3, dan 4 sebelah kiri, posisinya bapak-bapak. Waktu ya, waktu, waktu, waktu berjalan terus. Foto-foto bisa nanti boleh ya, mohon maaf ya. Mohon maaf, foto bisa nanti. Peserta menduduki bangku sebelah kiri, tempatnya bapak-bapak mulai nomor 3, 4, 5. Jadi peserta nomor 1, peserta nomor 1 di bangku nomor 2. Mohon perhatian. Boleh pada duduk nggak? Boleh pada duduk nggak? Mohon ya, mohon. Pada duduk di tempat, nggak ada lagi yang berdiri-berdiri. Ayo, Inang. Ayo, Inang, waktu kita berjalan. Anak-anak ke belakang ya. Cek, cek. Cek, cek. Iya. Boleh pada duduk. Cek. Oke, baik. Bapak Inang, kita sudah hadir di sini. Mohon saling dengar-dengaran. Tidak ada lagi yang ngobrol. Tadi sudah dikocok untuk nomor undian. Nomor undian nomor 1 itu adalah sektor 3. Tepuk tangannya mana? Ya. Nomor undian 2, sektor 4. Nomor undian nomor 3, sektor 2. Dan terakhir nomor undian 4, sektor 1. Ada, ada. Baik. Cek, cek. Mohon Inang Ketua untuk memandu. Bentar ya, aku ngomong. Jadi, syarat-syarat untuk lomba vokal grup kita pada hari ini, peserta minimum enam orang, maksimum 10 orang. Lagu sudah ditentukan oleh pengurus. Lagu pertama adalah Haleluya nomor 488, Pesta Bolon. Ini lagu tidak boleh diaransemen, hanya boleh pecah suara. Dinyanyikan dengan not sesuai dengan buku Haleluya. Yang kedua, lagu dari Haleluya nomor 492, Hinorhonni Hamajuanon. Lagu ini boleh diaransemen, boleh pecah suara, boleh dinyanyikan dengan banyak improvisasi. Sudah ngerti? Ya, baik. Sekarang saya mau ngecek. Saya mau cek sektor 3, nomor 1 sudah ready? Sudah oke orang-orangnya? Pesertanya ada berapa? 10. Oke, siap ya. Sektor 2 sudah ready? Pesertanya sudah ada semua? Oke. Sektor 3, pesertanya sudah ada semua? Eh, salah. Undian nomor 3, sektor 4 sudah hadir semua? Sektor 4, nomor undian 2, mohon menempatkan bangkunya. Halo Inang, mohon maaf Inang, boleh diulang lagi urutannya? Urutan sesuai diundi berapa, Nang? Nomor undian 1, sektor 3 di bangku nomor 2. Nomor undian 2, sektor 4 di bangku selanjutnya. Kita satu baris, satu baris, satu baris. Tolong di coba dibuat dulu satu baris dulu. Coba dibuat satu baris dulu, biar nggak terlalu banyak. Boleh lanjut, Nang, nomor urut 3. Sabar, sabar. Mohon suara, mohon suaranya di-keep. Sudah? Sektor 3 muat kan? Muat, ya. Kemudian di bangku selanjutnya adalah sektor 4. Segera duduk. Sektor 4 segera duduk. Sektor 4 segera duduk. Sudah, pesertanya sudah semua? Nggak ada lagi yang lalu lalang ya. Sektor 2 sudah oke, sektor 1 ambil bangku satu baris, tidak dua baris. Sektor 1 ambil bangku satu baris, dari kanan ke kiri, tidak dua baris. Karena sektor 3, 10 peserta juga satu baris bangku. Sudah? Sudah oke? Nggak ada dua baris ya. Oke, berarti kita semua sudah siap. Mohon penonton, mohon yang memberi semangat pada saat peserta sedang bernyanyi, tidak ada suara. Karena kita ingin mendengarkan lagu yang baik. Setelah selesai, boleh kita tepuk tangan. Setelah peserta menyanyikan lagu, dua lagunya, foto dulu di tempat. Mohon MM1 bisa membantu untuk foto di bawah. Sebelumnya dari multimedia mau ngecek lagi nih. Berarti urutannya 3, 4, 2, 1 ya? Apa? Apa? Urutannya 3, ya, 4, 2, 1. 4, 2, 1. Oke. Itu sektor ya, sektornya. Iya, iya, iya. Ya, MM, petugas siapa yang bisa membantu untuk foto setelah peserta nyanyi? Iya, iya, nanti kita siapkan. Oke. Pada saat kita lomba, mohon pintu ditutup. Tidak ada yang lalu lalang. Kalau mau lalu lalang dari samping, tidak dari pintu utama. Mohon penjaga atau siapa yang membantu, ya. Jadi boleh lalu lalangnya dari pintu samping. Baik, kita akan memulai lomba kita. Ini sudah jam 12 kurang 5 menit. Kita pas akan berlomba. Serahkan ke Inang Ketua. Dear, halani pungkah hita ma perlombaan vokal grup. Hubani hita haganup, bapa pakon inang, ase songon na ibogei hita suara ni inang na jenges-jenges dari setiap sektor, boi lobei hita tertib, ase hita sama-sama menikmati. Jurita humbani pengurus Resort Inang Cikoko, ai ma humbani inang na roh hun GKPS Pamulang. Boi jongjong lobei Inang Mardiana boru Purba, pakon Inang Juli Pera, boi jongjong nang ase ididah peserta. Ya. Nah, berikut nih yang dinilai, age pe sebenarni syair lagu sudah tersedia, yang dinilai penampilan, yang kedua keharmonisan, yang ketiga penguasaan lagu, age pe hita boi menyontek tene. Tapi bisa dilihat juri holi, age pe membaca mungkin boi do salah-salah. Nah, berikut nih kekompakan. Kami akan memanggilkan sesuai dengan nomor undian. Perlombaan seksi Inang GKPS Cijantung akan kita mulai. Sewaktu nomor undi 1 di depan, bersiap-siap nomor undi berikutnya, ase podas kita holi selesai, Halani adong dope berpacu dalam haleluya, janah ase ulang terlambat hita makan siang. Sonari imulai hita ma. Kami panggil nomor undi. Iya, halani domma siap-siap. Kami panggil nomor undian 1. Dengan judul lagu Pesta Bolon. Nada dasar F sama dengan Do. Dilanjutkan dengan lagu yang kedua, Hinorhon ni Hamajuon ni Jaman on. Kita berikan aplaus untuk nomor undi 1. Foto dulu, Inang, foto dulu. Bersiap-siap nomor undi 2. Iya. Kita dari sini. Kami panggilkan nomor undi 2 dengan judul lagu Pesta Bolon dengan nada dasar F sama dengan Do. Dilanjut dengan lagu kedua dengan judul Hinorhon ni Hamajuan ni Jaman On. Kita berikan aplaus. Sesi foto. Untuk penampilan berikutnya siap-siap. Iya. Kami panggilkan nomor undi 3. Satu, dua, tiga. Dilanjut lagu yang kedua. Sesi foto. Siap-siap peserta undi nomor 4. Kami panggilkan nomor undi 4. Lanjut lagu yang kedua. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Satu. Miring, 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 miring arah sini. Tunggu, tunggu. Miring, dapat sini, miring, miring. Miring sini ya. Satu. Pol. Oke, terima kasih. Dari sini, dari sini, dari sini, dari sini. Ulangnya saya. Hubani hita haganupan, untuk perlombaan yang sebenarni adong dua. Berarti hanami manungkun hubanta haganupan, sanggup dope hita menunda makan, anggo ilanjutkon berpacu dalam haleluya, atap mangan lobei hita? Mangan ma lobei tene, ase dong holi manortor riap homani tene. Boi ma anggo sonai bagian konsumsi, domma siap makan. Ea, parhiteihon ni ai pangindohon hanami ma kesediaan ni pendeta nami, Bapa Pendeta Daniel Saragi, mambobanhon hita ibagas tonggo laho mangan. Setelah makan, jangan lupa lima orang disiapkan untuk berpacu dalam haleluya ya. Luar biasa. Paima nasiam ma lobei sipanganonta lobei, soh lobei nasiam, soh lobei bani ianan i bei, ase martonggo hita. Sekaligus paimahon peserta nomor 6 vokal grup. Domma, soh lobei nasiam, soh lobei nasiam. Martonggo hita. Bapa nagori atas, tarima kasih Tuhan, isombahkon nai Bamu bani panorang on. Marhiteihon ni pesta ni kuriaMu sadari on. Das bani tingki on, igoki malas ni uhur nami. Marhiteihon ni doding puji-pujian na ipadas kuriaMu marhiteihon ni haganupan peserta. Melalui vokal grup, gabe tarbobai hanami haganupan Tuhan mamuji Ham. Tapi irik hujai homa, sihol pujion nami do Ham, jamah hata tarima kasih. Marhiteihon sipanganon pakon siinumon, na dob pinasirsir ni panitia hubannami. Ase mamasu-masu Ham bani sipanganon in, jumpah gogoh nami haganupan, ronsi na manoruskon kegiatan on pe tongtong ipaindo nami panguripianMu. Bas Kristus Jesus. Amin. Tapi dob konsi mangan ulang termulak da. Nomor undian 2. Oke. Nomor undian 3. Nomor undian 4. Ya, sip. Sudah siap ya? Tolong ibu-ibu yang di belakang tolong dikosongkan dua bangku. Tolong dikosongkan dua bangku ke belakang dari peserta. Nggak ada yang bisik-bisik, nggak ada yang kasih tahu. Dua bangku kosong dari peserta. Tolong ya, maaf ya. Nanti ada beda. Ya. Sudah oke, sudah siap? Iya. Ya. Yang akan memberikan pertanyaan sudah siap di depan. Iya, tebak. Ambil aja dulu. Kasih ini. Iya. Domma nang, boi mulai hita? Iya, berarti ada pengurus yang menulis dan nanti memperhatikan kalau rebutan. Lomba yang pertama, tebak judul lagu dengan cara kami menyanyikan rap lagu tersebut. Kalau kami, unang diduk kam. Jadi, anggo idodingkon hanami humbani parlobei, pasti ai do judul lagu ai. Mau pelajari terus. Berarti anggo hita menebak judul lagu, rapni ma idodingkon hanami. Untuk peserta undi nomor 1, atau kita langsung atau dibuat dulu contoh. Iya, ya nang. Aku kan nggak ada di situ. Iya, tapi 144 bicara. Baru kita langsung dari ref. Ya. Iya. Contoh, idodingkon hanami ma lobei rapni. Ya. Satu, dua, tiga, ya. Sibolis do na manrajai, isombah halak begu-begu i. Iya, ai ma sonai ma nang. Iya. Berarti boi ma imulai hita tene. Berarti sektor 2 domma terus hafal. Na lain pe mungkin na hurang podas dassa manjawab ya. Kita imulai nomor undi 1. Posisina nang i dia nomor undi 1? Iya. Udah. Iya. Marhite-hite Jesus Anakmu, ase dear dodingku hu Bamu. Judul lagu? Nomor undi 1. Aha judulni nang? Cukup sahali dodingkon. Sekali lagi, boi dua hali atau sahali? Kita aja, satu kali aja. Oke. Tidak Pas. Bisa, pas. Pas katanya. Nomor undi 2. Jadi nilainya 0. Bukan, bukan. Ini pertanyaannya beda. Satu, enggak apa-apa, satu aja. Nomor undi 2, kita mulai. Martumpu rup Marolop-olop ganup, haganupan manisia. Ya. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar. Kelebihan, berarti kita berikan nilai 75. Puji Jahowa na sangap. Ya, kelebihan, Bu. Jangan 75. Taruh sini aja. Taruh sini aja. Nomor undi 3. Siap, Nang? Ya. Seng na tarpajojor ahu, holongmu tongtong hubakku. Halani in hupuji do Ham maribu hali lo. Hupuji Ham. Salah. Aha ma dodingkononku? Yang nomor undi 4. Sai holong ma ateimu bai pardosa on, Ham ma mangapohi na marhoru on. Judul lagu? Susah-susah ya. Apa, Nak? Tonduy Daging Uhur. O Jesus Panondang, O Jesus Panondang. Ya. Kita ulangi lagi, satu keliling lagi ya. Susah ya, aku untuk menebak ya, pengalaman aja, Nang. Karena kalau dari awal pasti itu judulnya. Betul. Udah kita pelajari. Iya, untuk nomor undi 1 kita ulangi satu lagi. Sekali lagi untuk menebak judul. Hupindahi do ijin bohi ni Naibata kin. Ah, judulnya, Nang? Aha ma dodingkononku? Ungkap Labah na Majenges. Aha ma dodingkononku? Nomor undi 2. Wah, 2 udah punya nilai nih, ayo. Udah 75. Tonduymu patonduy nami, ulang merap uhur nami. Judul? Susah semua ya. Jesus Rohanai Hujon. Ya, 0 lagi. Telurnya nggak pecah-pecah. Kalau ini bisa semua kayaknya nih tiap minggu. Nomor undi 3. Do sol la la sol fa mi do mi fa sol sol fa mi re sol sol fa. Ah, enggak, enggak lagunya. Do anggo seng be sijoloman hata Aha ma dodingkononku? Hata-Mu ale Tuhanku. Tiap apa itu minggu loh. Mirip-mirip ya, mirip-mirip. Makanya ya. Jadi kejebak kan? Sada pe lape tene. Nomor undi 4. Do, notnya aja ya, notnya aja nanti. Enggak, itu nanti untuk apa? Ya. Yang ngasih pertanyaan aja pusing. Sondangi ma uhurhu na golap na bodo, ai sihol bahenonku do hamegahonmu. Apa ya? Susah-susah ya. Aha nang? Naha ma panjaloku. Iya, 100. Tahu nggak ngejawabnya? Mikir. Berarti untuk tebak ternyata judul berhasil. Mantap, 100. Domma selesai. Ah. Aku yang deg-degan. Nomor doding. Aku yang deg-degan. Udah, kita masuk yang berikut. Siap. Menebak nomor doding dengan menyanyikan satu baris lagu di depannya. Untuk nomor. Yang ku stabilo. Siap nang? Siap nggak siap nang? Lanjutkan syair ini. Enggak. Nomor lagu. Siap. Oh, nomor lagu. Sada do na porlu bangku, Jesus bere Ham ma au. Nomor piga nang? Kayaknya udah dinyanyiin loh. Pas lah nang, makan waktu. Pas. Susah, susah ya. Susah ya. Aku juga. Iya, nomor 264. Sada do na porlu bangku. Saya stres. Berikutnya nomor undi 2. Na masihol do uhurhu bani Jesus Tuhanki. Nomor? Ham tongtong ihutkononku 102. Salah. Anggo Ham tongtong ihutkononku lang na masihol do. Oke nini, na masihol do. Mirip-mirip. Mirip-mirip. Ah, susah do nomor ah. Lang anu nomor. 102. Maaf, berarti gurunya yang tidak berhasil. Ya, ternyata lagu kita banyak yang mirip-mirip ya di Haleluya itu ya. Iya, nomor undi 3. Na martungkot omas au, bai dalanku na dao, na hun surga in do roh, surga in ituju do. Makin susah. Ai do sibuat kita untuk 300 ase mengingat lagu-lagu na lama. Nomor piga nang? Ih. Anggo lang iboto ham lobe, halani lagu i huta do sapari. Na martungkot omas. Nomor 247. Hah? Susah ya. Aku aja stres yang ngasih mic. Untuk nomor undi 4. Haganupan na sauhur mangindahi dame i. Dompak Jesus na pabulus holong ni uhurta in. Makin susah. Nomor piga, Nang? Makin mengkerut. Yang bisa ini dodingkon doding kesukaan ni bei. Nebak aja, mudah-mudahan benar. Iya. 246. 217. Benar 200-nya, tapi jauh banget. Masih kita putar satu lagi untuk menebak nomor lagu. Boleh. Ayo deh, pusing-pusing. Aku bisa nyanyi, iya, tapi nomor enggak. Nomor undi 1. Haholongi siparmahan na dear maruhur in. Nomor piga, Nang? Pas. Pas. Pas ganup. Untuk nomor undi 2. Iya. Ise do anggiku atap botoh in, nini Tuhan Jesus bai dadanak in. Nomor piga, Nang? Anggo lang salah nomor 98. 193. Salah do. Jauh. Ini jauh banget. Jauh. Bener, saya pusing, tambah pusing. Untuk nomor undi 4. Ayo. Udah sampai 4 lagi kan? Orang pas. Eh, 3 dulu, 3 belum, 3. 3 belum, 3. Nomor undi 3. Iya, aku aja sampai mau kulewatin. Siholusihonku Ham Jesus Tuhankin. Tu apanya itu? Bai toruh ni uhur, lamlam ni hatamu. Sai sihol usihanku. Sarupa do da, Nang, pembagian nai doding sekolah minggu ganup. Eh, age salah, 112. 194. Ayo kan? Age salah lang mahua. Daripada lang. Nyaris, nyaris. Untuk nomor undi 4. Sada, dua, tolu, opat. Piga bintang na i langit, domma ibilangi ho. Piga hombun na mardalan, ongga do ihira ho. Karang, karang. Nomor piga, Nang? Age pe dohor-dohor do ai. Lagu sekolah minggu semua. Kan cuma empat. Kan semua empat, satu-satu. Jarang dinyanyikan. Iya. Biar nanti di rumah belajar. Nomor 12 aja kalau benar. Nomor 199. Wah, jauh kali. Ya, lanjut, Nang. Lanjut untuk meneruskan syair. Iya. Macam mana kalau nggak ada juara? Aduh. Udah bikin hadiahnya bagus-bagus loh. Melanjutkan syair lagu. Ya, siap. Dodingkon hanami sepenggal. Nomor undi 1, siap? Siap. Iya. Batu gingging Ham tongon. Ham do batar-batar i. Jadi gokhon nami da na. Batu gingging Ham tongon, huondoskon TonduyHon, burihan ni darohMu, na roh humbani lambungMu, ai palua au do in humbani pardosaonki. Ya, ya, lewat. Nilai berapa seperempat? Hah? Sabar ya, Nang. Nanti ada, pasti menang. Untuk nomor undi 2. Iya, kayaknya dapat do nomor undi 2. Pasti dapat. Nang Ompung Jof kayaknya udah mau angkat tangan. Paya ai tungkis tumang dalan hu nagori atas, tapi martuah tumang halak na ijin mamotas. Terus do. Terus sampai habis. Mangirikkon Jesus i torus hu lambung ni. 100. Iya, age 100. Wah, mantap. Lihat nih, muka-muka bingung, nggak ada yang tahu kan? Nggak ada yang tahu, apalagi aku. Ini bisa semua kayaknya, ini berebut ya. Wah. Nomor undi 3, iya, ope. Ayo, golang semangat. Onuradon. Silang na mapansing in, Ham tongtong bahen gatar i, lawan dosuk i. Salah kayaknya. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Ulang ya. Ulang. Ulangi deh, boleh, ulangi boleh. Nami lobei dap, ase songon aha ita. Silang na mapansing i, Ham tongtong bahen gatar i, lang ai, lang. Lang, lang. Lang. Ada tuh, lang na mapansing i. Bahen, bahen, bahen. Ham tongtong bahen gatar i. Bantu dikit, lawan, lawan. Sama hita mambahen. Laho manlawan musuh i. Terus. Domma iurupi. Salah. Hita mambahen nilai ni. Iya, iya. Silang na mapansing in, Ham tongtong bahen gatar i, laho manlawan dosa i, pakon pandolean i, bani sitaronon i, Ham tongtong bahen gatar i. Ayo pecah telur. Baru ingat ya? Dia main, ah. 20, Bu, ah. 20. 20. Cuma judul. Lumayan, telurnya pecah. 20. Nomor Dibantu. Nomor undi 4. Martuah hatahonkon sisada Bapa in. Ih, anjar na boto, bahen nasiam. Oh iya. Martuah hatahonkon sisada Bapa in. Ulangi lagi. Pas. Pas. Martua hatahonkon sisada Bapa i, na tong marparuhuran manggomgom dame i, na tong marparuhuran manggomgom dame i. Ada yang tahu? Nggak ada. Lanjut. Lanjut. Lanjut berebutan. Boleh rebutan. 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 Mau berebut, ini pun nggak lulus. Tunggu. Ya, posisi sementara. Nomor undi 1, 0. Nomor undi 2, 175. Nomor undi 3, 20. Nomor undi 4. Tepuk tangan. Belum. Nomor undi 4, 100. Ya, sekarang kesempatan untuk menambah nilai. Rebutan. Jadi, caranya? Caranya? Kami nyanyikan refnya, tebak judulnya. Ini rebutan kan? Iya. Yang boleh menunjuk bagaimana? Berarti kita langsung mesti berdiri aja. Oh, langsung berdiri. Jadi Langsung berdiri. Siap-siap, longgar-longgarkan jalanannya. Iya. Langsung berdiri. Hati-hati yang di depan, nanti ketendang. Oke, saya akan melihat dari belakang. Iya. Kita mulai. Ini refnya, ditebak judulnya. Berdiri di tempat ya. Judul. Setelah judul nanti boleh kita tanya lagi nomornya ya. Biar dua kali dapat nilai ya. Aduh. Antara judul dan, anggo dapot judul pakon nomor berarti 200. Anggo judul saja 100. Anggo nomor saja 100. Nah, nambah nilai. Ari na sumurung in, pamalaskon uhur in. Ayo, siapa yang Iya, angkat tangan. Berdiri, Langsung berdiri. Angkat tangan. Ada yang tahu? Satu, dua, Berdiri. Yang udah tahu berdiri. Biar ketahuan. Ari na sumurung in, pamalaskon uhur in. Ada yang angkat? Nomor atau judul? Kayaknya tadi adong do menyebut judulna. Nilai kalau salah dikurang nggak? Enggak, enggak usah. Nanti ditambah habis kalau aja. 20 dikurang min. Jangan dikurangi, ditambah. Haleluya Ari Minggu. Iya, di mana itu yang menyebutkan? Haleluya Ari Minggu. 100. 100. Tahu nomornya, Nang? Kalau nomor tahu 200. Nomor, Iya. Tahu nomornya? Nomor 20. Ya, 100. Oke, yang lain semangat, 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 semangat. Rebutan. Sondangi ma uhurhu na golap na bodo, ai sihol bahenonku do hamegahonmu. Ayo. Judul? Tuh, langsung. Iya. Oh, wah. Langsung berdiri. Oh. Naha ma panjaloku. 100. Nomor, nomor berapa, Nang? Nomor. Siapa tahu nomor? Nomornya tahu, Nang? Siapa tahu nomornya? Nggak tahu. Nggak tahu. Nomor nyerah. Nomor 28. Iya, tambah 100 dari nomor undian 4. Berikutnya. Ayo, ayo. Berikutnya, siap-siap. Yang belum pecah, yang belum pecah. Ayo, yang belum pecah. Iya. Berikutnya. In pe laho ma hanima bahen adat ni manjalohon na marayak hajolmaon. Judul dan nomor. Judul? Iya. Ah, sudah berdiri ibu ini? Iya. Nggak jadi, Bu? Jadi. Oke. Sana dulu ya. Udah duluan, Nang? Ya. Hanima na porsaya in. 100. Nomor berapa, Nang? Nomor berapa? Lupa. Tahu nomornya? Ada yang tahu nomor? Lumayan nih nambah. Jangan, nggak peserta. Ada yang tahu nomor? Nggak ada. Nggak ada. Yang tidak peserta. Nomor berapa, Nang? 29. Iya. Oh. Bonus ya. 100 buat penonton. Ya, lanjut. Berikutnya. Meseng pandoding. Apanya? Mi, sol, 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 mi. Sabar ya. Lagi berembuk. Iya, udah dapat. Iya. Meseng ma pandoding taru. Udah duluan yang belakang, Nang. Kayaknya duluan yang belakang. Iya, duluan yang sana tadi. Duluan yang iya. Maaf ya, nggak lihat. Age lang halani sektor. Soalnya gelap, kan duluan. Maaf ya. Tetap di tengah. Iya. Riap ma hita haganup. Iya, 100. Nomor. Nomor ada yang bisa? Nomor berapa? Lupa. 32, 100. Iya, penambahan. Iya, boleh. Kan kita berikan. Udah duluan. Satu. Untuk nomor undi. Nomor undian 1 tambah 100, nomor undi 2 100. Ayo, nomornya tebak-tebakan aja, Gugu. Togel, togel. Ya, kalau tahu nomor sebut, lumayan. Ai sai tong do holong atei ni bani manungkun rosu ni uhurni in. Martua do hasoman na sajabu. Judul. Iya. Iya. 75 ya, Nang, karena lebih tadi juga yang lain. Ya. Martua do hasoman. Nggak ada sajabunya. Nggak ada sajabunya. Nomornya nggak tahu. Nomor. Nomornya? Iya. Nomor? Nomor, iya, Nang. Oke. Nomor 88. Salah. 103. Jauh kali ya. Tebak-tebakan boleh. Cukup. Soalnya masih banyak. Mau satu lagi apa cukup? Cukup. Ada yang bilang satu lagi, ada yang bilang satu lagi, cukup. Berebut, satu lagi. Semua dapat. Terakhir. Yang gampang, nomor 1. Sai mambur bahen ganup parlahoumin na so talup. Yes. Oke. Irikkon nasiam ma au. 100. Nomor, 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 nomor. Ada yang tahu nomor? Lain, nomor. Udah duluan di sana. 100? 7. 107. 100. 100. Cukup kan? Sudah. Dong ma dapot kan, Nang? Sudah pusing. Oke. Soal sih banyak. Iya, ya, ini sudah selesai untuk berpacu dalam haleluya. Ternyata kita cuma bisa menyanyikan, tapi kita tidak pernah tahu itu nomor berapa. Dan judul pun kalau kita menyanyikannya awal, itu judulnya awal. Makanya diambilnya di tengah-tengah. Ternyata susah. Iya. Ya, jadi sanggah mambahen soal di saat hudodingkon ham pertama, oh itu judulnya. Iya. Selama ni on pe hita lang menyadari. Dia tetu pama langsung dia tetu, wah kan langsung. Tapi kalau di tengah-tengahnya selesai pengumuman dari juri. Ya, sekarang kita dengarkan jumlah total setelah penambahan pertanyaan rebutan. Dan pemenangnya adalah nomor undi 1, poinnya 200. Nomor undi 2, poinnya 375. Nomor undi 3, poinnya 20. Nomor undi 4, poinnya 475. Iya. Jadi ya. Salah katanya. Coba Rin, dikoreksi. Salah. 475. Coba mana? Koreksi. Itu. Nomor undi 4. Nomor 2. Nomor undi 2, 375. Nomor undi. Iya. Tadi yang barengan judul sama nomor undi 1. Ya. Ya, ya, ya. 1. Itu di ini judul, itu nomor. Di sana nomor. Ya. Enggak. Jadi nomor 100 mereka kali sektor 2. Sama. Jadi ternyata nomor undi 2 dan 4 totalnya sama. 475. Jadi dikasih satu lagi pertanyaan rebutan. Mau yang mana? Menebak judul atau mau melanjutkan syair? Melanjutkan syair. Melanjut. Ayo, fokus, fokus. Langsung berdiri ya, langsung berdiri. Hanya mereka berdua ya, yang lain nonton-nonton aja. Iya. Na martua ni, stop, stop, stop. Do mi sol mi re mi fa sol fa mi. Na martua nini Jesus. Terus ko kam. Terus kon. Na martua nini Jesus, na sombu Tonduy ni in. Ai Ai langkah ni Donatorus. Berarti kan udah duluan. Berarti dapat nilai. Mau. Iya. Sai na sonang uhur. Manggoluh. Iya. Jadi berapapun tambahannya sudah ketahuan ya. Jadi nomor undi 2 nilainya mau ditambah berapa, Nang? Tadi kan 475 ya. Jadi ditambahin 25 jadi biar 500. Ya. Oke, jadi sudah ketahuan nomor undi 2 nilainya 500, nomor undi 4 nilainya 475, nomor undi 3 200, 20. Nolnya gelinding. Aku malu. Terus nomor undian 1 berapa? Tuh, 200. Tadi yang telurnya nggak pecah-pecah 200. Aku kebalik kali ya. Baik, kita sudah menjelang siang. Ada sukacita di kita? Lemes? Kan udah makan. Ada sukacita di kita? Ya, baiklah. Untuk menunggu juri berembuk, mungkin kita door prize dulu ya. Ini masih banyak nih, kita habisin aja ya. Ya, biar kita cepat pulang. Oke, kita akan menarik undian. Ada masih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masih ada 9. Kita 5 dulu ya. 5 dulu, boleh siapa yang mau ambil? Yang ini aja deh. Yang ambil yang juara, yang juara, juara aja, jangan, jangan, jangan. Yang nggak punya nomor, yang nggak dapat nilai, kasihan dia. Biar ada ini. Ya, wakil dari undian 3. Ayo. Wakil dari nomor undi 3. Ayo. Durasi, durasi, durasi. Ini masih live streaming apa mau ditutup ya? 5. Aduh, jadi buang-buang. Ya, 5 nomor undian. Nomor 15. 15. 15. Inang Pien Sipayung. Oh, ada. Udah kupelan-pelanin kedengeran ya. Silakan lanjut. Nomor 28. Nomor 28, Inang Arina Sinaga. Karena kayaknya KKN itu. KKN ini. Lanjut. KKN. Nomor 80. Nggak ada, 79. Sampai. Ini eda gue nih, nomor 33. Mar 33. Berapa? 33. 33 itu Inang Nurmian Simorangkir. Oh, silakan. Lanjut. 41 ini ya. Nomor 41. Inang Opung Cio. Opung Cio. Nyonya Nehen Munte. Selanjutnya nomor 5. Ini enggak aci ya, sektor 4 semua. Nomor 5, Inang Maria Iriana Sumbaya. Marsum. Marsum. Kan? Kan? Sektor 4 lagi kan? Kayaknya ngocoknya nih sektor 2 nggak benar nih. Ya, diminta siapa? Boleh milih nggak? Hah? Milih nggak? Yang ini boleh milih, ya. Jadi yang milih saya. Yang milih saya. Di depan, mentang-mentang ngocok sini. Ayo Inang, siapa ya? Jangan Inang Ketua. Nyonya Elvina. Ayo, bisa jalan nggak, Nang? Membagi hadiah. Ini apa lagi? Oh, ini. Oh, kalau ini, ini apa nih? Ini cocok nggak? Biar kita. Ah, foto, foto, foto. Foto dulu, foto. Lanjut, kita masih ada empat yang gede-gede. Jadi ada kesempatan, ada kipas angin, ada teko, ada tempat beras, dan ada ini toples satu set cantik. 4. Oke, perwakilan dari nomor undi 4. Nomor undi 4, ambil. Oh, salah spot, nggak ada. Nggak ada, buang. Masukin ke dalam aja, masukin ke dalam. Sini ya. Jangan nyampah. Iya. Nanti ya, nanti dibuang ya. Baiklah. 95 juga nggak ada. Nggak ada. Masukin sini aja nanti. Hah? Masukin ke dalam sini aja. Jangan, nanti. Oh iya, baik, baiklah, baiklah, baik. Yang ada aja. 3. Nomor 3, Inang Sri Nugraheni, Inang Heni Sitio. 3. Berapa? 1, 2, dis, 3. Oke, lanjut. Nggak ada orangnya, udah pulang. 38. 38 itu Inang Hotmauli Purba. Wah. Kayaknya dia nggak pernah nggak dapet ya, dapet terus ya. Kayak ngambil kacang ya dia. 67. Nomor 67. Inang Veronica Siringo-ringo. Oh, di depan. Oh. Wow. Mari, mari. Wah, deketan nih. Wah. Bener-bener. Iya, benaran. Sekali lagi. Dua lagi. Udah lagi. Lagi. Oh. Hati-hati nih, Bang. Tinggalan dua lagi tuh, Naturang. 39. 39 adalah Inang. Udah pulang mudah-mudahan ya. Seveni Purba. Seveni. Kan? Nggak aci kan? Tadi sektor 4 semuanya, sekarang sektor 1 semuanya. Nggak aci banget tahu. Enggak, enggak aci. Kalau mau maju silakan, kalau nggak mau kita kocok ulang. Nggak apa-apa juga. Ternyata ada. Oke, satu lagi terakhir, kipas angin. Kipas angin terakhir, jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Sebelah sini, Bu, sebelah sini, Bu. Tuh. Kipas angin, mbok ya aku gitu loh. Nomor jeng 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 jeng. Depannya 5. 5, 15, 25, 35. Depannya 5. Oh, salah. Depannya 5. 5. Angka kedua 3. 53. Orangnya pulang, Inang Rostauli Tondang. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi. Agak mendebarkan ya, terakhir agak mendebarkan. 5. 58. 8. Kayaknya udah pulang juga. Enggak. Alda Damani. Yeah! Orangnya bingung, orangnya bingung. Dapat kipas angin. Nggak usah diambil dah, nggak usah, nggak usah. Kayaknya kasih sektor 2 aja. Oke, untuk Makasih ya, Turang. Pemberian hadiah ini mungkin Bapak Pendeta Arista Girsang kali, bolehlah kita ke depan. Inang Hotmauli Purba. Inang Vero Siringo-ringo. Ya, Inang Sintua Seveni Purba. Dan kipas angin diberikan ke Pidie. Habis ini hibah ya dah. Ya, jadi door prize-nya sudah habis. Dan ini ada payung dua akan diberikan oleh pemandu lelang kita, kan? Tinggi banget ya. Jadi untuk Sintua Moris sama Sintua Saut Sumbayak, boleh kali, biar nggak kehujanan pulangnya. Kalau nggak ada bapaknya, inangnya boleh. Inang ketua kasih. Oh, ada nyonyanya, iya. Boleh. Ya. Bapak Sintua Moris dengan Bapak Saut Sumbayak, terima kasih sudah memandu lelang kita tadi. Kita kasih untuk penangkal petir. Foto dong, foto, foto, foto. Foto. Foto, foto. Iya, mumpung. Iya, jadi. Tapi warnanya pink ya, karena sesuai dengan Minggu Inang. Enggak, tapi dalamnya enggak. Iya. Dari samping, dari samping fotonya, biar aku juga dapat. Monang. Udah. Terima kasih. Ya, terima kasih. Iya, terima kasih. Baiklah, aku juga terima kasih. Jadi jangan kapok ya. Ya, oke. Ya, terima kasih. Jadi acara puncak kita adalah pengumuman. Pengumuman penting. Jadi sudah ada hadiah ya, tertera hadiah vokal grup kita kasihnya amplop biar bisa makan-makan. Untuk hadiah yang berpacu dalam haleluya, ya seperti biasa. Tasnya bagus loh, tasnya. Ya, tasnya keren. Gitu. Jadi boleh untuk Inang Mardiana sama Inang Junifera untuk mengumumkan. Kalau yang untuk berpacu dalam haleluya kan sudah tahu siapa pemenangnya. Jadi nanti yang mewakili aja boleh maju ke depan, ya. Ya, salom Inang. Sungguh sukacita luar biasa ya, Inang GKPS Cijantung tene. Jadi songon na ihatahon MC nokan ai, hanami itodoh pengurus menjadi juri. Tapi sebetulnya ini beban berat bagi kami. Kenapa? Karena pertandingan ataupun lomba vokal grup tingkat jemaat tapi rasa distrik. Ya, betul. Karena kita tahu inang dari GKPS Cijantung luar biasa kalau soal mandoding. Sehingga saya bilang, ya cocok nggak kami menilai ini gitu ya. Nah, karena yang dinilai jauh lebih expert. Terus terang kami bukan musician, bukan expert dalam bidang musik, tapi anggo au sandiri memang i GKPS Pamulang sebagai dirijen melatih parinangon ijai. Jadi sedikit banyaknya tahu mana yang fals, mana yang agak-agak, apa, yang over sound atau katakanlah yang dominan itu akan dikurangi, karena kalau vokal grup maupun koor kan harus sinkronisasi ya, Nang, ya, tidak ada yang dominan, tidak ada yang ini, apa namanya, yang katakanlah yang low gitu. Jadi harus bisa menetralkan ataupun mengharmonisasikan suara gitu. Jadi itulah sedikit. Jadi anggo hanami pe itodoh, Inang, mungkin hanya untuk melihat independensi kami ya, tidak melihat sektor mana, sektor mana, hanami lang ibotoh hanami sektor hunja nasiam, tapi sedikit banyaknya adalah rasa yang akan kami berikan atau penilaian yang akan kami berikan, karena kami tahu nasiam jauh lebih expert dari yang kami tahu beberapa nasiam tene. Tapi secara sektor barangkali yang sudah bagus-bagus di-share, dipecah, sehingga harus bisa menselaraskan dengan teman-teman. Jadi mungkin itu yang bisa kami lihat secara keseluruhan, bukan person per person kalau grup ataupun vokal grup tene, Nang. Jadi sekali lagi anggo kurang lebihnya kami mohon maaf karena ada guidance yang kami terima, ada empat poin yang diberikan untuk menilai ini gitu. Jadi secara umum hanami tidak terlalu jauh perbedaannya. Apa yang saya nilai dengan Inang Juni nilai, kami totalkan, itulah yang nanti menjadi juara. Kemudian tadi kan ada dua lagu ya, Nang, satu lagu wajib, satu lagu bebas. Nah, ada juga guidance-nya yang kami terima. Satu tidak diaransemen dan murni, tapi bisa pecah suara. Satu lagi itu bisa diaransemen. Dan saya sangat, aduh, kagum sekali dengan parinangon di sini. Saya yakin waktunya cukup mepet pasti kan, tapi bisa diaransemen dengan baik, dikombinasikan juga dengan tarian. Itu nggak gampang kalau memang kita tidak biasa atau tidak punya talent untuk itu. Saya yakin itu. Dan memang ada beberapa yang mungkin secara kasat mata mungkin tidak terlalu sering, katakanlah ikut dalam grup-grup, tapi karena mungkin nasiam yang sudah, katakanlah sudah mahir, sudah bagus, bisa merangkul anggota grupnya menjadi berani begitu. Itu yang saya lihat. Jadi tidak ada yang merasa super power dalam hal ini, walaupun kami tahu secara umum GKPS, Inang GKPS Cijantung sungguh luar biasa dalam hal menyanyi tene. Itulah sedikit, apa, kata awal dari kami. Jadi tadi ada dua lagu. Jadi kami lagu pertama ada penilaian khusus, lagu kedua juga, itu kami jumlah dan Inang Juni Vera jumlahkan juga, dan kami gabungkan, itulah yang menjadi juara. Nah, dari sini secara umum, Inang, kembali lagi sedikit ya, karena bagus-bagus, tidak terlalu jauh memang perbedaan angka-angka nilainya yang kami lihat, Nang. Terus terang, kita pun bingung ini. Bahkan ada sedikit nanti ya, ada katakanlah over duration, tapi mungkin kita abaikan lah ya secara umum karena saya tidak tahu apakah sudah disampaikan sebelumnya atau tidak, tapi bukan menjadi satu hal yang katakanlah yang dominan atau yang menjadi hal yang ini ya, gitu ya. Singkat kata, Inang, boi ipadas hanami tene. Ya, jadi nggak perlu kami detailkan tene, Nang, penilaian saya pakon penilaian Inang on, tapi secara umum nasiam luar biasa bagus sekali ya. Kalau nilai di sekolah atau di perkuliahan itu tidak ada yang B minus, semuanya A. A ke atas gitu loh. Tinggal masalah A-nya itu ada lebih 5, ada lebih sekian, gitu-gitu aja, Nang. Jadi nggak usah merasa 1, 2, 3, 4. Pokoknya baguslah semua. Ya, itu aja. Cuma ya intinya terbaik dari yang baik. Ya. Jadi langsung aja tene, Nang. Ya. Jadi ada empat peserta. Tadi kriterianya nggak perlu lagi saya sampaikan, udah disampaikan di awal ya. Jadi untuk nomor urut 4, terbaik empat lah saya bilang ya, tidak ada yang tidak baik, terbaik empat. Terbaik empat itu nilainya, jumlah dari juri pertama dan juri kedua itu 1.195, jatuh kepada nomor urut undi 1. Ya, 1.195. Nomor terbaik tiga, nomor undi atau totalnya 1.370, jatuh pada nomor 2. Ya. Nah, nomor terbaik dua. Nah, ini sedikit nomor terbaik dua dan satu ini sekali lagi memang Betty. Beda-beda tipis. Ya. Jadi kalaupun sedikit perbedaan angkanya. Jadi nggak usah merasa ini ya, Nang, ya. Karena memang sedikit perbedaannya. Cuma harus ada yang menjadi the best from the best ya. Nomor urut kedua nilainya 1.440, jatuh kepada nomor undi 3. Iya. Jadi otomatis untuk juara satu, the best from the best, ya, 1.460 saja. Jadi tidak terlalu beda, tapi tetap the best ya. Nomor urut undi 4. Ya. Tapi sekali lagi disclaimer, kami bukan expert, jadi keputusan tidak boleh diganggu gugat. Dan sekali lagi semuanya bagus dan tidak ada yang terlalu dominan sekali, tidak ada yang ini. Jadi average lah, Inang, ya. Tapi itulah yang bisa yang terbaik kami berikan, Inang. Sekali lagi saya akui well prepare banget. Dengan kostumnya, dengan kombinasi suara dan gerakan itu nggak gampang. Mensinkronkan menari begitu bagus, ya tidak ada yang salah. Walaupun pakai teks, ekspresinya kelihatan sekali. Jadi mungkin bisa juga kami pelajari nanti untuk di jemaat kami masing-masing untuk bagaimana bernyanyi yang bagus untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi sonai ma do na boi padas nami, kurang lebihnya kami mohon maaf, tapi nasiam haganupan the best from the best. Iya, terima kasih. Nanti aja kalau kita lihat, bukan nanti sekalian kita ngomong bersama. Silakan. Silakan hadiah dulu apa kenang-kenangan dulu? Hah? Kenang-kenangan dulu ya. Iya. Jadi sudah tahu ya. Jadi itulah hasilnya, independen. Ya, tidak memihak karena dia nggak tahu sektor satu siapa, dua siapa, tiga siapa, dan empat siapa. Ya, jadi itu keputusan juri tidak bisa diganggu gugat. Oke. Jadi terima kasih untuk Inang Mardiana sama Inang Junifera yang sudah ikut seharian bersama kami di sini. Inang Ketua mungkin bisa kasih kenang-kenangan untuk foto-foto. Agak ke tengah, Nang. Agak ke tengah sini biar ada di foto. Tolong juru foto, juru foto. Iya. Iya. Ya. Terima kasih untuk menjadi juri pada hari ini. Ya, Tuhan memberkati. Kalian aja. Terima kasih Nang Juni yang sudah berpartisipasi juga. Jangan kapok ya. Kita foto dulu. Ya, terima kasih, kembali dulu ke tempatnya. Sekarang pembagian hadiah. Ya. Jadi untuk yang lomba berpacu dalam haleluya dulu. Soalnya aku udah tahu nih kalau yang vokal grup pasti heboh. Jadi yang lomba berpacu dalam haleluya boleh ke depan satu grupnya, lima-lima boleh, karena nggak terlalu banyak, cuman lima. Juara 1 untuk nomor undian 2 dari sektor 4. 4. Juara 2 nomor undian 4 dari sektor 1. Juara 3 dari nomor undian 1 sektor 3. Juara terakhir nomor undian 3 dari sektor 2. Tolong, tolong. Minta tolong untuk pemberian hadiahnya oleh Baik. Minta tolong Sintua Lumbang Sitopu untuk memberikan hadiahnya. Nanti Sintua Lumbang. Ya, terima kasih untuk yang berpacu dalam haleluya sudah selesai. Sekarang puncak acara kita, pembagian hadiah untuk vokal grup. Juara terakhir dulu ya. Kita majunya sekaligus, jadi nanti juara 4. Juara 4 dari sektor 3, nomor undian 1. Silakan. Silakan. Sebelah sana. Jangan memanjang ya, atas bawah, atas bawah, karena nggak muat tempatnya nanti. Lima di bawah. Oh, mau mewakilin aja, nggak sama grupnya? Sama grupnya? Oh, 10. Nggak apa-apa. Biar seru, nggak apa-apa. Biar difoto. Udah pada pulang? Oh, udah pada pulang. Oh, baiklah. Kalau gitu perwakilan aja. Dari nomor undian 2, sektor 4. Juara 3. Silakan. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Nah. Iya, agak di sana. Nomor undian 2, sektor 4, juara 3. Silakan. Kalau nggak muat nanti memanjang, atas bawah aja. Atas bawah. Dua di bawah, tiga di atas. Ayo, ayo peserta vokal grupnya. Juara 3 dari nomor undian 2. Nomor undian berapa sih? 2. Iya. Juara 2 dari nomor undian 3. Silahkan. Yang biru-biru jangan pada kabur. Ayo, ayo biru-biru. Ayo biru-biru. Atas bawah, atas bawah. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Atas bawah. Tiga di bawah, empat di atas. Iya, ada jarak, bikin jarak, bikin jarak. Geser, geser lagi, geser. Karena kita pesertanya banyak. Iya. Nomor undian 4, juara 1 dari sektor 1. Seperti diatur ya, sektor 1 juara 1, sektor 2 juara 2, tapi sektor 4 juara 3. Maaf. Silakan. Sini. Atas bawah, atas bawah ya, tidak memanjang. Atas bawah. Atas bawah, atas bawah, lima bawah, lima atas. Tidak memanjang. Karena nggak muat. Habis ini. Oke, minta tolong untuk porohanger kami memberikan hadiahnya kepada juara-juara. Iya. Foto-fotonya boleh dilanjutkan nanti ya. Terima kasih untuk porohangir nami yang sudah menyampaikan hadiahnya. Sekarang adalah acara penutup. Jadi dimohon semua pengurus ke depan. Semua pengurus ke depan. Semua pengurus boleh ke depan. Kita nanti sebelum kita pulang, sebelum tutup doa, pengurus ke depan dulu, pengurus. Ayo ngobrolnya nanti, sudah mau tutup. Inang Sapeni ke depan. Pengurus ke depan, setelah nanti ucapan terima kasih dari Inang Ketua. Jadi nanti kita pulang bersalam-salaman di sini. Yang bertugas tadi boleh nanti maju ke depan. Yang tadi bertugas kita boleh salamkan untuk salam pulang. Pengurus, salam pulang. Pengurus, bendahara, udah. Siapa lagi pengurus di sini? Ya udah, oke, yang mewakili silakan. Iya, pembimbing nami pe iundang hanami hu lobei. Sonai homa inang na hun pengurus resort. Rap ma hita hu lobei, Nang. Kami dulu, baru nanti orang Eda mau menyampaikan. Aku dulu. Oh. Ya, santabi, adong do pengurus resort homani ijon, boto Sitopu, ase ijon ma ham mangkasomani hanami tong. Pembimbing perlu marsahap. Ada? Iya. Hanami ma parlobei. Halani hanami mangkatahon tarima kasih. Iya. Marulak-ulak tongon hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, na mambere malas ni uhur banta ibagas sadari on. Tarlobih hita haganup pagori ni kuria, terutama ma hubani inang tene. Hanami pe mangkatahon tarima kasih hubani nasiam PMJ nami, na tetap setia mangajari, mendukung haganup aha program ni seksi inang na adong i kuria on. Sonai homa hanami hubani nasiam pengurus resort. Tarima kasih ihatahon hanami bani kehadiran nasiam bani pesta Minggu Inang, tarlobih i GKPS Cijantung. Tarima kasih ihatahon hanami, janah setia do nasiam sampai bani panorang on mangkasomani hanami. Janah nantuari ningku hubani inang Eda boru Purba. Ham ma padaskon hubani inang Juni ningku. Nasiam do na gabe juri untuk vokal grup, halani domma roh homa inang dua hujon, janah songon nidok ni inang nongkan, inang on lang pala manonggor sektor 1, sektor 2, sampai 4. Jadi benar-benar dinilai tampilan kita sewaktu vokal grup tampil. Jadi terima kasih ma tene nang, sehat-sehat nasiam, janah anggo adong na hurang lobih nongkan pangalo-alo nami bani nasiam. Paingat nasiam hanami, ase bani ari-ari yang akan datang, lebih baik homa hubunganta tene nang. Na laho mulak pe holi nasiam, iiring-iring Tuhan, iramoti pardalanan nasiam, das holi na mulak hu rumah masing-masing, pajumpah pakon keluarga ibagas na sehat, ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan. Jadi sarupa ma nasiam tolu tene pengurus hun resort. Jadi terima kasih das ihatahon hanami. Jadi marhitehon ni ai, hanami pe mangkatahon nasiam, PMJ nami, anggo uhur nami rap ma hita i lobei on tene. Ipangindo nami jom ma hita halani sekalian itutup ma holi, naha porhanger nami, sekretaris, bendahara nongkan, rap ma hita ijon. Iya. Hubani nasiam pe ulakkon hanami tarima kasih ma tene. Halani sampai saat on setia do homa nasiam mangkasomani hanami. Jadi malas uhur nami bani dukungan nasiam humbani haganup segi materi, segi haganup dukungan, pangajarion, bimbingan nasiam hubanami, sai ipasu-pasu Tuhan ma homa nasiam tene, ibere kesehatan, ase boi mangayomi hita haganup pagori ni kuria na adong i GKPS Cijantung on. Sonai ma homa hubani hita haganupan. Sehat-sehat ma hita, ase bani ari-ari na laho roh pe, aha kegiatanta seksi inang i kuria on, saudur hita, sauyun hita, huja pe hita laho mallangkah, laho mangkorjahon aha program ni seksi inang na adong i kuria on. Saling hita bergandengan tangan, saling mandukung, ase aha pe programta, aha pe kegiatanta, boi ai homa mambahen hita semakin padohorhon diri hubani Tuhan. Jadi ai ma pangarapan nami, mungkin hatahon hata sitambahan. Oh iya, jadi nai ma iondoskon hanami ma mungkin bani pengurus resort atap adong sipaingatonmu bannami. Nasiam. Ya, shalom ma inang hubanta haganupan, bapa na adong ijon. Shalom. Ya, malas uhur, domma mardalan dear ibadahta sampe sadari on, sampe tingki on, sonai homa acara-acara na berkaitan hubani acara pestata tene. Parlobei sahali hanami mangkatahon tarima kasih hubani nasiam, khusus ni pengurus inang GKPS Cijantung, na domma padaskon undangan bannami, selaku pengurus inang Resort Cikoko, laho mandihuti acara pesta Minggu Inang i GKPS Cijantung. Jadi hanami ijon jongjong, au sandiri tene, margoran Inang Mardiana Purba, bapa nami Sintua Imen Saragi, hanami hun GKPS Pamulang, kebetulan hanami sebagai wakil ketua inang i Resort Cikoko. Dob ai adong hasoman nami, Junifera Damanik hun Kebayoran selaku wakil sekretaris inang Resort Cikoko. Bapa pe kebetulan hanami dua dasa na roh hujon, kebetulan bapa nami lagi adong kegiatan i luar kota tene. Jadi hanami ma itodoh pengurus resort na mewakili ganup pengurus inang Resort Cikoko padaskon selamat Pesta Minggu Inang GKPS 2024 ma hubanta haganupan. Jadi boi padas hanami inang, hanami marbagi tene. Jadi boi patorang hanami inang ketua sama Sordame, kebetulan selaku ketua inang Resort Cikoko dan sekaligus inang korpel wilayah, sadari on mandihuti ibadah pesta inang i Kalimantan, apa namanya tadi itu, saya catat, Pangkalan Bun, Kalimantan. Jadi ipadas inang ketua do salam hubanta haganupan. Dob ai inang Armi Damanik pakon inang Sintua Revani itodoh menghadiri hu Cikoko. Inang Lisa Sinaga selaku bendahara, pakon inang Murni na adong di Kebayoran menghadiri ibadah pesta i Kebayoran. Tambah ni ai Inang Sintua Lili Sinaga pakon Inang Sintua Elida na hun Pamulang i Pamulang. Jadi sonai ma hanami marbagi inang, malas ma uhurta tene age pe hanami dua na roh hujon. Jadi memang mungkin pertama sahali hanami itodoh, au sandiri hu Cikoko. Jadi ningku, 2 tahun na salpu hanami domma i Cikoko ningku. Anggo boi hanami hu Cijantung ma gelah ningku. Halani on pe pertama sahali hanami mandihuti pesta inang i Cijantung. Ai alasan pertama. Alasan kedua inang, ya atap mungkin anggo saut nasiam holi pindah ke lain hati tene istilahni. Jadi dong ma hanami roh hujon marsaor bani nasiam. Tapi aha pe keputusan atau rencana selanjutnya, kita percaya yang terbaik buat kita semua. Age pe ija pe hita tene, totap do hita sada ibagas parsaoranta i GKPS tene. Jadi ai do alasan hanami roh hujon, mangindo hanami ase hu Cijantung. Kemudian terus terang inang, anggo au sendiri anggo hu Cijantung, anggo halak na leban mangkatahon feel like home. Jadi merasa seperti di rumah sendiri juga, di gereja sendiri tene. Terus terang lang aha, memang nasiam basar gitu ya. Basar do goranni ai tene. Jadi anggo roh pe hanami seperti benar-benar seperti tamu diperlakukan begitu ya. Jadi terima kasih bani pangalo-alo nasiam age pe hanami hun gereja GKPS Pamulang atap Kebayoran. Satu lagi mungkin apresiasi saya khususnya kepada GKPS Cijantung tene hubani nasiam inang. Taridah do hasadaon nasiam ijon melayani maupun berpartisipasi khusus ni i Resort Cikoko tene. Terbukti do ai anggo adong kegiatanta khusus ni partumpuan, age pe hu Pamulang daoh nasiam, ipala-palai nasiam do roh bahat hu Pamulang. Jadi ai sada malas ni uhur hanami khusus ni pengurus resort, khusus ni au homa hun Pamulang, sonai homa hu GKPS Kebayoran tene. Jadi lang mangidah daoh ni atau dohor ni nasiam, sadokah boi baen nasiam, roh do nasiam. Jadi ai do malas uhur nami. Jadi ya kita pertahankanlah itu, tetap marsaor, tetap anggo adong horja-horja pangidangion atap horja khusus ni seksi inang i jemaat maupun di resort, tetaplah kita sama-sama berpartisipasi. Halani hasadaon ai memang taridah do humbanta marsada-sada tene. Jadi lang pala ganjang tambahon nami. Ada tambahan? Au ma mewakili sahali nari, terima kasih ma hubanta haganupan, selamat pesta inang ma hubanta haganupan inang, sai Tuhan ma marpasu-pasu. Jadi adong umpasa. Iya. Domma huapal-apal tene. Tapi anggo salah minta maaf nami. Ya, contekan ma lobei. Takut salah ya kan? Mardalani hu huta bah pasusang. Mamboan pinggan pasu. Sonari hita inang merayahon pesta Minggu Inang. Sai Tuhan ma tongtong marpasu-pasu. Sada nari tene. Inang marnapuran, bapa marpangisopan. Sai Tuhanta ma baen hita hasoman, ase dapotan pasu-pasu hita haganupan. Ai ma, domma tamat tene. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Ipadas hanami hubani inang ketua. Horas bani hita haganupan. Luar biasa tene acara pesta seksi inang bani sadari on, terlebih mangidah nasiam inang jenges-jenges haganupan, semangat haganupan, dan hasilnya sangat luar biasa. Andohar pamujion nasiam, Tuhan senang atas pujian yang sudah disampaikan. Juara sada, juara dua, juara tolu, juara opat, Margantih do holi ai. Na pasti malas uhur manangar nasiam mandoding. Tarima kasih homa hubani hasoman nami bapa na tetap setia mandihuti acara sampai detik on tene. Hubani nasiam pengurus, hanami padaskon tarima kasih. Boi do torsa mardalan acara demi acara, mulai humbani partonggoan, anggo lang salah nantuari adong senam merangkai bunga, adong perlombaan vokal grup berpacu dalam Haleluya, tontu loja tumang nasiam. Tapi keberhasilan melupakan segala lelah yang sudah dijalani. Nongkan domma lape botoh hanami, sadia do hasil ni lelangta sadari on? Iya, hasil lelang sadari on 6.400.000, tambah lelang nantuari dayok segala macam, adong gambaran ni. Lape rekap tene. Ya, mudah-mudahan boi target 20 juta, anggo lang, usahanta inang haganupan ma holi ai, marhite na marbanggal ni uhur, marhite na mambayar iuran bulananta tene, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear. Tontu hanami humbani pimpinan majelis, bahat hahurangan nami, hanami pe anggo dong na hurang na lepak, mangindo maaf hubani nasiam. Secara khusus hubani nasiam inang hun pengurus seksi inang resort, luar biasa penjurian nasiam, lang adong na komplain. Nongkan Sintua Moris sihol do laho hu MK nini, tapi lang saut. Halani juara sada sektor 4 dalam berpacu Haleluya. Selamat hubani sektor 4 homa tene. Iya, jadi memang rencana nami adong sihol marresort hu Cipayung, tapi sa-Distrik 7 dope ai. Sapari sanggah i awal, si Jantung martondur do hu GKPS Pamulang untuk menjadi resort, sa-resort. Tapi hurang tarjalo dope ra sa-resort si Jantung pakon Pamulang 5 tahun na salpu. Oh, lape kompak sih. Ya, jadi terima kasih hubani nasiam inang, salam homa hubani haganup pengurus tene. Jadi nongkan iondoskon hanami manutup tonggo, tapi adong pandita nami, Pandita Arihta, ulu be ham Pandita. Anggo domma idilo PMJG, maningon roh do hu lobei. Paima tonggo panutup, boi do ham mandoding sayat salat ni ham. Dear, ujung hita ma partumpuanta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, bani haganupan panramotionMu, bani haganupan rangkaian acara Pesta Wanita ibagas saminggu on, domma mardalan ibagas na dear, bani haganupan kegiatan na dob masa hanami. Pasu-pasu Ham ma haganupan in, boi gabe hita nami pasangaphon Ham, boi homa gabe hiteMu laho masu-masu haganupan kuriaMu, tarlobih ma bani seksi inang, na dob mambere haganupan pikiran, sinadongan, sora, laho pasangaphon Ham ibagas pesta inang ibagas sadari on, andohar gabe galangan na mis bahen Bamu, marsahap ma Ham, anjaha boi hanami lambin jenges pelayanan ni i tonga-tonga ni seksi inang. Marpunsa ma Tuhan, partumpuan nami, ujungi hanai ma haganupan rangkaian acara pesta inang ibagas bot ni ari on, andohar haganupan na dob icapai seksi inang i GKPS Jantung on, boi ma in Tuhan laho padearhon haganupan pelayanan seksi inang i kuriamu ijon ibagas tahun 2024 on. Halani aha pe na dob icapai hanami Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganupan in, ase boi ipakei romban hubani harosuh ni uhurmu. Age anggo iujungi hanami tongkin nari sihol tadingkonon nami ianan on, Ham ma rap pakon hanami ibagas na saminggu on, ondos Bamu ma goluh nami, pasu-pasu Ham goluh nami, pasu-pasu Ham horja nami haganupan ase boi mardalan ibagas na dear. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, tarima kasih Bamu. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing mangkasomani hita haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Haganupan hita mangkatahon, Amen. Horas ma. Terima kasih semuanya Inang, kita sudah selesai acaranya. Kita boleh salam-salaman dan yang martugas tadi boleh ke depan. Kita semuanya ada di depan, kita bersalam-salaman. Maju ke satu lantai, satu tangga. Oke. Yang bertugas tadi di depan, ya, terima kasih. Ya. Ayo kita salam-salaman pulang. Nanti kalau memang mau foto bersama, setelah salaman kita berfoto kembali. Salam-salam, kalau nanti mau foto jangan pulang dulu.